wakɔ̈u, cïn kë liu ke panda. Baai anyic ciɛɛŋ, wut anyic riɛl. Anyic ciɛɛŋ, Kolnyaŋ anyic riɛl, lo ka ye wun de panduɔ̈r. Nɛŋdɛ yan cath ye lɛŋ ayeth. Nɛŋdɛ yan cath ye lɛ̈u piɔ̈u. Nɛŋdɛ yan cath ye nhom baai. Cie ciɛɛn dït, wun cït paradise, baai Kolnyaŋda. Cie ciɛɛn dït, wun cït paradise, baai Kolnyaŋda. Të cïn riɛl thïn, ke yïn dhɛl yï lɛ̈u nhom. Të cïn riɛl panda, ke yïn dhɛl yï lɛ̈u nhom. Ba nhom määr, ba ciɛɛt yïn la toc nhïïm. Wundan cïn kë liu thïn, pandan cïn kë liu thïn. Kɔɔr nyan cï wɛ̈ɛ̈t, cïn bäär yom bïda. Kɔɔr nyan cï piëc, cïn bäär yom bïda. Wut anɔŋ yic adhɔ̈ŋ, wek ka ye nïn de baai. Wut anɔŋ yic adhɔ̈ŋ, wek ka ye nïn de baai. Deŋ Biöör nyan cï nyan. Wundan cïn kë liu thïn, pandan cïn kë liu thïn. Kɔɔr nyan cï wɛ̈ɛ̈t, cïn bäär wun dïda. Kɔɔr nyan cï piëc, cïn bäär wun dïda. Wut anɔŋ yic adhɔ̈ŋ, wek ka ye mïn de baai. Wut anɔŋ yic adhɔ̈ŋ, wek ka ye mïn de baai. Deŋ Biöör nyan cï nyan. Nɛŋdɛ yan cath ye lɛŋ ayeth. Nɛŋdɛ yan cath ye lɛ̈u piɔ̈u. Nɛŋdɛ yan cath ye nhom baai. Cie ciɛɛn dït, wun cït paradise, baai Kolnyaŋda. Cie ciɛɛn dït, wun cït paradise, baai Kolnyaŋda. Të cïn riɛl thïn, ke yïn dhɛl yï lɛ̈u nhom. Të cïn riɛl panda, ke yïn dhɛl yï lɛ̈u nhom. Ba nhom määr, ba ciɛɛt yïn la toc nhïïm. Nɔŋdɛ yan cath ye lɛŋ ayeth. Nɔŋdɛ yan cath ye lɛ̈u piɔ̈u. Nɔŋdɛ yan cath ye nhom baai. Cie ciɛɛn dït, wun cït paradise, baai Kolnyaŋda. Cie ciɛɛn dït, wun cït paradise, baai Kolnyaŋda. Të cïn riɛl thïn, ke yïn dhɛl yï lɛ̈u nhom. Të cïn riɛl panda, ke yïn dhɛl yï lɛ̈u nhom. Ba nhom määr, ba ciɛɛt yïn la toc nhïïm. Cïn kë liu ke wok, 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 cïn kë liu ke wok. Baai anyic ciɛɛŋ, wut anyic riɛl. Anyic ciɛɛŋ, Kolnyaŋ anyic riɛl. Lo ka ye wun de panduɔ̈r, wundan cïn kë liu thïn, pandan cïn kë liu thïn. Kɔɔr nyan cï wɛ̈ɛ̈t, Kolnyaŋ, wɔ bï lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋda bï buna, abï lieu thok, buk lɔ na juɛ̈ɛ̈r dai, rin buk wɔ Jɔŋdït Lajik. Abur jɔt, buk dït ket. Miɛt ë piɔ̈ɔ̈c raan ëbɛ̈n ye köölë. Miɛt ë piɔ̈ɔ̈c raan ëbɛ̈n ye köölë. Wun ku wɔ ku jɔŋ lajik. Wun nyin piny ajan kɔc ku lɔŋ mat yic bɛ̈n akën bɛ̈n nyuɔ̈th piny. So na cïk thiɔ̈u lajik ku abuk tääu, cïk jal nyuc ku lɔŋ abuk jal liep thok acan kë raan ëbɛ̈n bï tɔ̈ lɔŋ yic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ lajik. So na nɔŋ rɔt lɔ ke tuaar wala lɔ ke waar, ka lɔ ke nɔŋ purtha. Kɔc ke tuaar wala waar, wala ya bei, ka ye guala. wënden, bïk ya la tak, ku yek la lueel. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku wo kɔc tɔ̈ tënë wo röt jɔt, wut na lɛc buk ket. Wo röt jɔt wodhie. Yen ya riɛmda dɔŋ bäny de wei, ala, yen ya riɛmda dɔŋ kuc ye. Athiɛɛi Nhialic pïïr, kɔc bɛ̈n piny Cerkat, kɔc bɛ̈n piny lɔŋ lok Juba ëbɛ̈n, ku jɔl a Jabal Ngara ɣɔn kɔc nɔŋ ëla, wɔ cak looi rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bäk Nhialic de paan nhial leec puɔth cï looi nhial kööl maŋ wecin. Yen amɛn wun lɔŋ, buk makarapon ja thɔn kɔc ke baai. Can kɔc ke baai ke abï naŋ jamdït thɔn bï ke röt thɔn. Wo kanitha wo lɔŋ miɛt piɔ̈u ke puɔth cï be looi Jabal Yenga. Pe jɔl ku wo ye kɔc Bor community. Acïn kë rɛ̈t aa looi cï ke nɔŋ wook. Wo ye kɔc yïk. Ban ŋiɛc kööl acïn Nhialic thiëëi, buk naŋ kë piɛth cɔl gɛm nya. Mabruk alekum kɔc Jabal Yenga. Buk lɔŋ lɛ̈ŋku. Yïn Nhialic de paan nhial cuk leec kë piɛth ca luɔi wo. Yen ë kööl ë ca thiëëc aŋoot piny ke lim. Ku yïn cï kaman aca lueel lak bäk röt la piɛth piny nɔm. Yen ka cï looi ŋiɛc köölë. Raan thii ku jɔl a nyan thii. Bï wär kek cɔl ku lueel wo bï aa tik ke mony. Bï jam wo bï aa kuat. Bï raan naŋ parwaide, wala bï raan naŋ paande. Abï ye kën alɛɛc Nhialic de paan nhial. Kɔc ka bä thiëëc ëbɛ̈n, në wël bï ke lueel ëbɛ̈n, wël ke cäŋ, wël ke thɔn bï ke röt thɔn ë Nhialic pïïr. Ba thiëëc ë jɔŋdït, ba ca tɔ thïn. Bï raan aa jam në këpiɛth, ke kɔc yök piɔ̈ɔ̈th. Yen ke ya cäŋ akënë kuën ke ya raan. Ku kɔc na cïn bï thiëëc, ku cïn bï thiëëc, ke piny acïn raan dhiëth, ku piny acïn raan tɔ̈u, ku piny acïn kuat. Na wɔ kën ke thiaak, ku na wɔ kën thiëëc, ka däk cïn Jabal Yenga, ku däk cïn Juba, ee riɛldu ku nhiamdu. Cɔl thiëëcdu, ku cɔl piny la diu. Cath ëbɛ̈n ku luɔi ëbɛ̈n abï tɔ̈u në cin, kën buk dhuɔ̈k lɛc. Kac kuɔc yïn piɔ̈u Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Doctor Malek, abuɔk ŋäär në kë bï wɔɔk tënë, kë mɛr wɔ nïïm, kë lɛ̈k wɔɔk në ye dhamani. Gebel ke Malek, Doctor Malek kën bɛ̈n, raan ë bɔ̈ ke kaman ye köölë, raan ë cɔl Acaŋ Aliɛɛr, man yen kur kɔc nïïm ë köölë, yen ke kën jɔt rɔt Acaŋ Aliɛɛr. Ke raan ë bɔ̈ nïïm ë köölë. Kën rɛ̈nde Doctor Malek, yen ke man acie abï rɔt jɔt paan ŋïn. Ke tiamde Jɔŋ Aliɛɛr, Aliɛɛr Jɔk, yen lɔ Doctor Malek kɔ̈u, bï rɔt jɔt paan ŋïn. Kɔ̈k Jɔŋ Aliɛɛr, ke ka nɔŋ paan. Kɔc cï töŋ, Aliɛɛr Akuëi, Akuëi Jɔk, Jɔŋ Aliɛɛr, bï rɔt jɔt paan ŋïn. Ë raan jam yen, ë cɔl Aliɛɛr, Ayuɛn, Ayuɛn Pany. Pany Aliɛɛr, kɔc Pany Aliɛɛr, ku jɔl a kɔc lɔ ŋäär kɔc tɔ̈. Aiwa, man nya, ë alueel question. Man nya bï rɔt jɔt paan ŋïn. Kë tueŋ, cï wut Nyarap, mɛc ke thou kedhie, acä loor rin ke Nhialic. Amen. Röt thii, ku nyïïn thii, ku kɔc dït, ku abunken. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ë dhïn jal looi. Cän, wek cuk lor piɔ̈nda ëbɛ̈n. Kën rou, kɔc dït kuɔk, ke community cï bɛ̈n, anɔŋ, kanitha, Archdeacon Majaŋ Thɔn, abundɛn, Jebel Denka atɛ̈ɛ̈n. Nyɔk. General Abraham Nyɔk. Nyɔk. Raan dït jiëc ku ke raandɛn kanitha atɛ̈ɛ̈n. Dun, Jeremiah. Raan dɛn ye rut, ku ke jiëc raan nɔŋ wɔɔk ëtɛ̈ɛ̈n, ku ke wën ë nyanda. Kɔc juëc kɔ̈k, wɔ nɔŋ, Professor Doctor Bulel Ajiŋ Bol. Doctor Ajiŋ Bol, ee raan dït ë Guɛlɛɛi, ku yen ee raan dït community da. Kɔc juëc tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ke wut Guɛlɛɛi dhiën keek thok kedhie, wɔ nɔŋ, Biöör Anyuwei, Teŋ Wut cï lɔ, Teŋ Wut, ai. Raan community, Guɛlɛɛi. So, ɛn acï bï lɔ tueŋ arëët, wek kɔc kuɔ wɔ cï gääu, wɔ ca tïŋ akɔ̈l ë cuɔl. Kë bï wɔɔk, ku yen ka tik ku tï dït, ë bu nyanda, akuɔt, akɔn aa ciëën, cäŋ aliɛɛr, ku bï gam, Agäu Maŋuak Ajak, ku bï nyara, ë cuk dac gɔl, nhiam ya duur. Wɔɔk anɔŋ ka juëc wɔ nuan ëmën ke cïn wɔ cuɔl, wɔ kën polda kën ku looi cï man ë cï wek bɛ̈ɛ̈i, ŋuɔm dït cï wun nyal acï bɛ̈ɛ̈i. Ku ɛn acï bï jam arëët, kɔc tɔ̈ kën wɔɔk ëtɛ̈ɛ̈n, ai diäär ke närkuɔ. Late, Major General Jacob Wai Mac, diäär ka tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ke rou kek aa närkuɔ ku kek aa närken kakuɔ. Kek wo cï bɛ̈n, man Adɔŋ, man Ateŋ, kek aa kuc, abɔ̈ sherikat, tɛ̈dä akuc kek aa diäär ke närkuɔ. Wek cuk ke muɔ̈th arëët, kanitha acuk leec, ku kë cï döŋ, wɔ cï ke cuɔl. Jam abuk tëë wën ë lɔŋ ë Nyara. Na ye lɔŋda ku wɔ ye Guɛla, wɔ bï naŋ kɔc ke diäk abac, ke kɔc dïïr ke community ke bï jam. Acan ku bë, ku tïŋ kuɔn ku gam wei, kɔc aa ke cuɔl. Ku bï kanitha bï lɔ̈ŋ ku wook. Man raan bï bɛ̈n tueŋ, aya Aliɛɛr Malual, Nyiŋ Pai. Ba Duk, Pany Riak ai. Pany Riak Aliɛɛr, Riak Aliɛɛr, ku Jɔŋ Aliɛɛr. Bï raan nyuc wei, ku bɛ̈n ke raan dït community, ku Guɛla. Ku jɔl a Professor Ajïth Jïm Bol, Doctor Bulan Ajïth. Këdït ëbɛ̈n acïn kë buk bɛ lueel, Alidit, ke yïn ë raan dït ë Guɛla, ë jam ke kɔc aa ke cuɔl. Na bɛ ruk ë bɛ looi kɔc juëc, ke ka buk ya looi tök, tök, tök. Degikten bas. Aliɛɛr Malual, bäk. Kë luɛɛl ëkë, wek cï wɔɔk tɛ̈m man köölë, ë ca lueel wën wek kamaan ba bɛ̈n thaa 5, ku bɛ̈n thaa 8. Man ë wundun Majöŋ Acie, kë cï ka bï pol ë këdu. Jɔl akërë Junub kër ku bur de wek. Man yen ë ka. Kë ba lueel ëkë, bï wɛ̈t bï kuur, kënë nyan wan maath, nyan acï ŋa liɛɛr. Ku yen ë nyan baai, nyan pan Aciëŋ. Ku monyde raan pan Aciëŋ acï thiaak. Man gɛm wɔk yen man köölë, ë nyi cieŋ ë Jiëŋ yen ka nyiic, ka ku cieŋ pan Aciëŋ. Yïn nɔ̈k kuɔt, kɔc kuak ke bɛ̈ɛ̈i, ake yen wɔk acuk ke lööm, mïth ku acuk ke lööm. Man cï wɔk ke lööm ka ka wɔk, pandu, yen ke ke tïŋ. Man pandu ka, raan ë wɔ wäär yic, raan cï Malëŋ Maŋuak. Yen ke wurɔ̈ɔ̈rdu, yen ke mony tueŋdu. Man aca ka thii puɔ̈n akuɔ̈t wën monydu, duɔ̈kkë la nyääŋ ë däric. Ke lɛ̈k ku acï thou wɔ kɔc wäär ya nyanyaai ke. Man ka cam keek aliik. Malek ka, jɔl a kɔc thii kɔ̈k ke baai. Yïn mony nyan wään mäth ya nyan, nyan yen. Aliu social media. Abä lɔ ku yen telephone man. Ai bar pɛi ke diäk ke luel ke kënë wo wën. Ku acïn telephone lɔ ke yic ayök kën ye. Man ee yïn abun Philip Kuei. Ale lɔ ku telephone. Lɔ ku le wo wën, ke ba laŋ telephone acï yïn ɛn. Ke ku duïn ke lɔ ye woi telephone. Kënë thök diɛ̈kë, yïn ë kuɔɔt, kɔc ke aa kɔc paanda, anyïth ke thiɛɛk kɔ̈kkë, kek aa tɔ̈ wai ke thïn athiɛŋ akuei, ŋe paande kënë. Jɔl a wac kun kɔ̈k cï lɔ wën thɛɛr, ku ke pathuɔɔr a wac pïïr thïn, cïn dɛ rɛɛc gam thïn. Man lɔ cieŋ, ku lɔɔr cieŋ mony du ke mony aciëŋ, acïn dɛ ya cieŋ, ë nizam. Ba lath mony bɔ̈ ke waak apiɛth, në ka cieŋ run acïn acieŋ de tɔ̈. Ba pinydu ba weec apiɛth, acïn kë ber mony lueel, yïn cï ber lueel ayï nyan baai. Man yen ke ke thɔ̈n ye ke kënë. Këden ban thök kën, yïn wun ë Nyaraai, nyanë, yen ka yï raan col lueel nyandiɛ̈ ka ye meth, o nyandiɛ̈ na cie meth. Yen ka yɛn ë gam, cän nyan koor acie gam. Ee tiŋ pande, ale cieŋ löŋ ke tik, cän tik, tiŋ thii, ku nɔŋ de le rɔc thïn ka cï lɔ man kɔn ka lueny cï lɔ. Ka cï lɔ bï manë, kë cï mony de lueel, ka dhil piŋ, kë löŋ pande. Manë yïn akuɔɔr, yïn cuk thɔn, bï la muk. Ale yï laar, bï la laar baai, bï la laar jam, ale yï laar anuɛɛt, luel lɔ kuɛny, lɔ kuɛny ka thii kuɔn, yek lɔ tëtɛɛn kuany thïn. Ayen kɔc acï yak bɛ̈n, kɔc ala wec röör, kɔc ala kɔc ë tuur, alɔ ke looi, cï luel an, tik mɔc ë ciëën, man bä kɔc ku lɔ muk. Kɔc kuɔn juöör röl, wɔ ë luui wacin, ke wɔ röt muk. Man adur ala gɛi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë piɛth an cï lɔ an cï yup nhial. An cï ca gut aca yöök an cï ŋueny. Cï lueel la kɔc abɔ̈ na ë thaa thok an ka rɛ̈ɛ̈r baai ënë. Ka kuɔɔt ë thɔn keek. Wɔ jäl wɔ ke na ka juëc manë. Na kë cï rɔt looi paan ë many puɔl ku ke nyan guɛlɛi. Anɔŋ jam dït ë rɔt ku bï thok ku ke kër guɛla. Go kɔc röt teer. Guɔ lueel an, bï lɔ, man yen nyan gɛɛm ë, an, ke kuaar dït ë guɛla. Abä la yiɛ̈n athiɛɛi, aka bï ka lɔ kɔn dhuk dhiith ku dhuk abä cä riɛn thon ku bä nyan. Ee bä bï thiɛɛi ku wään ka kuc ku dɛ new side ya. Kënë nyan riɛŋ, Aliɛɛr, kɔc alɔ, man kë cï kɔc cä liik ka. Kë piɛth ca ŋɔ̈ɔ̈th ë tɔŋ wei, ë aluel abul aca dac puɔ̈l. Man cïn abul na kuɔɔt ke lɔ Nyaraai, an, muɔc Nyaraai. An, ë nyuɔ̈th ku riic ɛn, ë të ye run yen laar ë kɔc cuar ë yiith. Go alaar anuɛɛt, en ke tääu thïn. Nyan kïn aa nyë wei, ke ke tɔ̈ kën ŋɔɔk pac, nɔŋ atɛ̈ny wäär yen jɔ nɔ̈k. An, ë tït, ë tït. Guɔ luel abul abän jäl adiäk. Na jɔl nya bï gam alë kan bï jäl awɛ̈ɛ̈n wunda. Go kɔn go cuɔl. Ë ca gut. Man ë cï pol ë bulë. Abï a lueel man aku luɛl ka ya wäth kan yïn aku athëëny nyin man abï jäl tɔ̈ ya. Cï të buk bɛ looi en. Cuɔl dɛ na kɔn, acïn kë luɛl ë tak akuɔt. Ee thiëëc baai tënë. Tiŋ ë paan ë kadhi, ë kadhi dït arëët. Tiŋ maŋ ë tiɛɛu. Ku diktor man ë kan jic. Ku acï anyï wɔ rëëtë. Acïn kë lɛ̈k acï rëër le gɔl. Ajuɔ̈ɔ̈r ɣɔn. Wo mïth ke wun ŋɔ̈ɔ̈ŋ dït. Wo mïth ke lɔŋ arac aa ke paan Jɔŋ Aŋeer. Aluɛɛl, ë? Ajaŋ Kuɛrɛŋ wa jaŋ Jɔŋ Aŋeer. We cï wët ajiɛɛk acä ke puööc. Wën cï mïth ka Jaŋ Kuɛl ë ku dhiëëth paan Ajaŋ Jɔŋ Aliɛɛr Acäŋ de kë. Amaleŋ de kë. Ajɔŋ de kë. Ku Wulöŋ Aar kë. Aya lɛɛc we mïth cï cä wën Maleŋ ya Jaŋ Kuɛl. Aluɛl ë na kï dul kï yïn tɔ̈. Dhuk ke yïn tɔ̈. Ee yen kë cä bɛ̈i ɛn jäl wutic. Bɛ̈i ku tiɛŋ ɛn ëmɔn yen kɔn ku lɔ nɛl ɛn kuɔɔr. Ee yen kë cïn atïŋ nɔm. Yïn raan diëër kë lɔ ni. Ku Malek. Aluɛl, awɔ muɔl kë lɔ. Wal jɔŋ ani kuur ku ani athel ku ɛn. Athiɛɛi Nhialic tïŋ. Amen. Man wɔ cä ke leec, ku ke mïth ke kën le Malek ë köölë, aluɛl akë thiëëk koor aye dhuɔ̈k dhil ɣöö many yen ke nɔŋ kë kuny miäk. Cï man ë Maŋaar cï bɛ̈n pan Jɔŋ Aliɛɛr anɔŋ kë kony, ku abï bɛ dhuɔ̈k miäk. Acï de kal, yïn nyan thiin, yïn ba Jaŋ Kuɛl ë la dhïc bï wɛ̈t lueel. Cï man Ajaŋ Jɔŋ Aliɛɛr wäär nɔŋ ɛn kë kony de Guala. Ee yen kë cï wuur kony, bï ke yom këdiɛ̈ lëu. Akek aa nɔŋ kë cï bɛ̈i. Athiɛɛi Nhialic tïŋ. Amen. Pandu ke thiin, ke pandu kënë, në dhïth Ajaŋ Mawan nhiaak, ku yïn kɔn lɔ thiith Ajaŋ Kuɛl, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Salam alaikum. An kï bï jam ga cï wek ga, wɔ nyic ke loi röt ë Juba. Ku ya lueel, abɛ̈n cï we bɛ̈n, ayï nyuɔɔth we kɔɔr nɔŋ kë yak ëmën. Aluɛl alë, në kër biäk guɛlɛi, jam kuëë ɛn bɛ̈n ku leer ɛn ba ya tïŋ abala. Ke mïn ke wën wɛ̈ɛ̈t thɛɛr, ë bï kɔc dhïth nyïïr cï ke nyïïr gä. Aman ë ye diäär ke guɛlɛi jam ku lueel an, cɔk ɛn ë tïŋ meeting. Ëmɛn ë nyan meeting an aguala. Ë kɔn acie këde. Ku de, ku nyïïr kɔ̈k cï nyïïr den, ayek dhïth guala. Man an aca bɛ̈n, yïn cï tik aca yök. Cï kuec ayök. Akɔn waat ba, pan acaŋ ali jɔk ë cieŋ. Acie ke ke kääc tëtï. Malek ku Wulëndu ke ke kääc tëtï. Jɔŋ Aliɛɛr ke ke kääc tëtï. Ee yïn bï jal a thööc tök. Akɔn ma yɛn ë paande cek. Ajal a thööc. Ë tëdun bï yen thïn, aba jal lueel. Ku nyara, shukran në kë cï we nyandït ye. Acïn raan. We cä ke ŋiɛ̈r moc ŋiɛ̈r. An cä lɔ tiiŋ. We cä ŋiɛ̈r moc ŋiɛ̈r. Ke yak looi, ke yak lueel. Ba Jɔn cai Miriu. Na yak Miriu ke yen ke wɛl luɛɛl ka. Nyan je ka. Ba ya lueel yak Miriu ke yak lueel, ke yak looi. Kur ba jë ku jam, bu ka bï ruɔ̈u nïm miäk. Kur ba jë ku jam, bu ka bï ruɔ̈u nïm miäk. Ke loi, ke loi, ke loi, ke loi. Mabir, Mabir, Mabir. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Man ka cɔl pïïr acie cam piɛth. Kënë ye ke yen ya number one ke cɔl pïïr. So kë cï buk läŋ bïk athiɛɛi, bïk ja tääu ajëk. Läŋku kanitha. Yïn cuk leec Nhialic de paannhial ku piny. Kë ye nyuɔɔth cieŋ de kuëëŋ de kë ye cɔl tiŋ amoc. Bï ya ŋic kënë ë tiŋ nɔŋ paan, ku ŋic kënë moc ë thiëëk. Në käk man abï ke tääu ecin, ku jɔl a thɔn cïk ecin dɔm Nhialic pïïr, bï ya ŋɛk ë tiŋde. Yen ke luɔi piɛth, luɔi de ku la yï thök Nhialic, ku cï döŋ ë luɔida biic. Na ye mɛn yï Nhialic pïïr ë nyar akai naŋ thuɔl ye kan, kën acuk thiëëc në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wo raan dum kamera, ai kan bari duɔl thiëëk yic. Raan kamera ka. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. That's very good. Këde jaŋany. Këde jaŋany. Ɛn mɛn Abiɛi. Na ber ba la tök ke raan kɔŋ ŋɔ̈ŋ Ajak. Ë kɔc cï nyuc cï ke dhiëë, aye Abiɛi. Ku anɔŋ ë kamaan kuɔn cuk ke cɔɔl. Ë kamaan ke abuk ke lɛ̈ɛ̈u wek. Kɔc cuk ke cɔɔl ë tɔ̈ ënë aya bɔɔdï. Cï Yïn wɔ ke ke neighbors, kɔc cï man ë kɔ̈k kënë ca ke introduce. Kɔc cuk ke cɔɔl aya döör. Kɔc kɔ̈k ke cuk ke cɔɔl ku akïn bɛ̈n aa gal. Kek aa kɔc cï bɛ̈n kenë wɔ kakë. Ku kënë ee wut abic, ee piny ke cuɔl. De ca diaar ka ka ke ka mal de jɔɔr ke tɔ̈ tënë ke. Can nɔŋ nyïïr ke ŋïm Facebook nyin nyïïr bï rɔ̈ɔ̈m ke, aa diaar ke ka ke dhïït. Ku man cïn bï cuɔl, aba lueel ya, ke ka diäär guɔ kakë. Ana nɔŋ raan kɔɔr nyan piɛth ke bï bä ŋeek ya, atɔ̈ ruu thïn. Wek kamaan, wek ca ke leec arëët. Wɔ nhiaar të tɔ̈ kɔc thïn. Të tɔ̈ kɔc thïn, kɔc cï röt dhiith ke ka yuk ke cï kï, ke lɔ kuc thïn kë tɔ̈ ke wɔ. Kɔc cï ke dhiith ke ka ya päny raan. So päny ë ɣööc yen ke bï wɔ. Na nɔŋ bï cu lɔ daan, ke pälkï të cu daan ka bï ciɛɛŋ abï jäl looi. Wek yuk ke loor wedhie. Wɔ cï ya kɔc ke löŋ ŋaar man wɔ ya biɛi, ku wek cï ya biɛi man köölë, wɔ cï wɔ cin maat. Raan ke yuɔɔk man köölë, ee cɔl Agääu Maŋuan Ajak. Yen anɔŋ mänhde ee cɔl Diktor Malek, Malek Maŋuan, Maŋuan Ajak. Anɔŋ mänhde en kïn bɛ̈n, ee cɔl Kuɔɔc, ku në Maŋuan Ajak, të kɔ̈k ka kɔ̈k ke dhïïth Maŋuan Ajak ke nɔŋ kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Aye cɔl kɔ̈k Ajak, Ajak ŋɔ̈ɔ̈ŋ, acan ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë rɔt nueen ënɔŋ wɔ. Kën këriëëc ëbɛ̈n yen ee juiir, këriëëc ëbɛ̈n ee thiëëc piny nɔm, na le piŋ nyuth, ë ka ye kuël piŋ, yen ka yen ŋɛk guɔl, ku thaŋda ye kuur. Yïn Diktor Malek, Malek Maŋuan ku tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n, ke kë kaar ë bä kamaan bï leec, bä thiɔ̈u kua leec, ë lon dït cï looi tiŋ ka ca ŋëm, mer ke wäär cï man Magak lueel, ca ŋëm, ye cök röt, wek kamaan, yïn Diktor yïn bï bɛ̈n, kɔc kuɔn bï bɛ̈n aa kɔc ke ŋuan. Ee Diktor Malek, ku bɛ̈ny mïth ka biɛi. Okay. Bɛ̈ny abiɛi cɔl Jaguluak, ku raan thiin abɔɔdï, ee cɔl Colthii, Colthii Nyuɔɔn. Ku raan thiin aduul, aye cɔl Malɔn Gïïr, kɔɔrkï, aya raan yen 1 minute. Ku nɔŋ ali 1 minute nɔm tïŋ bä pei. Diktor Jɔrɔ, Diktor Malek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Alec Nhialic arëët kë cït kë piɛth ë jɔŋ rac ke pol yen. Ku ka kɔɔr bï rɔt lëu në manë. Yen raan thiin ë cï rɔt ba le ku kuur bï nɔm. Ee gɔkë nyïïr ke thiëër. Go thiëc alɔ ye nyan ŋa, gɔkë guöör nyan ŋadï në ŋadï. Ku ya nyan duɔ̈n yen alɔcku. Ke Nhialic pïïr. Ënë wɔ piɔ̈ɔ̈th yum arëët. Yen wek kɔc aa luɛl ŋuɛny, kɔc aa bɛ cut. Diäär bï anɔŋ yök guɛlɛi. Aca bɛ taŋ ɛn Malek ɛn ka jam ɛn ber, kɔc ye rɔ bur yïr ke nyaar ɛn ka ber ke col. Yïn ca lec alec dït. Wek kɔn ŋɛk yiic koom. Bɛ̈ny cï käŋ ŋiɛɛr të man, wɔ ye tɔ̈, wɔ tɔ̈ wän diäär man aluel gul, wɔ bï Garaŋ Mabiöör abuk kääk piny. Aca cɔl ku na jam kuɛ̈r ku we duɔ̈k yiic koom. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ane cɔl Malek Maŋuan Ajak Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Makoi. Ke ka rin cë. Ë raan kɔn ŋɔ̈ɔ̈ŋ cë man ë cï bïk deŋ lueel ë ŋadï ë rɔt nueen, ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë rɔt nueen, ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë la ku nɔ̈k nyilaaike. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë la piɔ̈u yum ë man ë. An jäl jam an, wek guɛl lɔ ye. Kë lëk ë tɔŋ raan, aye raan jäl lɔ̈ŋ la luɔɔk piɛth, athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen aköl ë cuɔl arëët. Ku ka ke ka juëc loi röt ëtënë. Kë ca lɛn wek këtënë, ke diäär ka. Ku thiaak keek aa ke kan laar anuɛɛt, ë paan thiënë ke nyiɛɛi, bï ke laar ëtï. Yen ë bä lɔ̈ŋ, jäl en bï wɔ jäl en, bä ke jɔɔr aba yen nyan wun ë bei. Ku tëtï abï wek kɛn aa yök thïn, athiɛɛn en pïïr. Kaar ee kaar bɛ kaar, bï kaar thiin bɛ bɛ̈n ke en dït, athiɛɛn en pïïr. Aluel ya kuɔt ë be riɛɛr athiëŋ, bä ke man ë wek kɔn bɛ tɔ̈ tɔ̈ akuɔt yen ka dek alëu ɣäär, rin ke wun wä jɔŋdï ajëk. Yen wek ca leec adït, rin ke jam diëk kënë. Diktor, yïn ca leec yen ke jam kënë, kɔc kuɔn kënë ya ke lueel aa kɔc tïŋ kënë wɔɔk ë ciɛɛŋ yic. Col thii, col nyuɔɔn, na tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, kïn bär, bä kamaan bï muɔ̈ɔ̈th. 1 minute. Ë dït ke ë kööl ë cuɔl de Jadina Abuɔdï Tawa. Athiɛɛn në ŋic. Wek ca ke muɔ̈th wun jur rɔl. An, ke raan cɔl ke wek cï col thïn. Wun cɔl gen bï jur. Wek mïth Pakëër. Na le bɛ̈n nɔn raan bï cɔl dem, ë ciɛɛŋda ë wɔl keek, ke wɔ cï rëër arëët. Adhil yen nɔm wek, wek jur rɔl, ke cɔl cieŋ. Cieŋ acan bä cieŋ wën raan ë wär ke cɔl wäär. Ciɛɛŋ ë tueŋ. Na jal apiɔ̈u yuëëc cï diëër wäär, an, jal rëër ke jal luel ëlë, acieŋ raan cɔl Bïk Deŋ, ku cieŋ raan cɔl Kuraci, ku jël aa kɔc juëc kɔ̈k ke juɔ̈r abï aa ke yök. Ake yɛn ke col thii yöök, ku luel, yïn col thii yïn bɛ riaar. Ku yïn riaar apiɛth, riaar cïn riaar ëkööl, ëkööl tɔ̈u wɔ thïn. Ee kënë we juɔ̈r rɔl, we miɛt piɔ̈u nyïïr arëët në wɔɔk. Ku anhiarku, buk tɔ̈u wän ë kɔ̈k ke ku cï köölë. Kënë raan col thii, col thii ye bɔ̈ ke cï dhëëŋ ë cï kuɔr ë piɔ̈u acan ŋö? Wei madhïŋ arëët, ë cï dhëëŋ ë cï kuɔr ë piɔ̈u ku ŋö bɛ̈n ku wɔ ke, ake tɛɛm arëër piny ëtï. Kënë en ka cï rɔt jɔt. So tënë wɔɔk, ku wɔ nhiar dhëëŋ. Dhëëŋ acuk puɔl ku adhil yök. Yï juël wën ye looi, acie kë thiin koor ënɔŋ keek. Kënë atɔ̈ ya. Almuhim, an cï bï lɔ tëdï, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n wec akek leec, në Nhialic cɔk kën wek. Yïn ca leec, Baba, yen ke ciɛɛŋ ë kënë. Kë cä nɔm maan, awek kamaan Deŋ Jama Wula, de cï tɔ̈ tënë, ke nɔŋ lejina den ë cie jɔɔr wën, ë piɔ̈u yök cï kë bï bɛ̈n. Këdït ke kë cït kënë acï lë bï liu, acan yen ke raan dït ŋaar wɔ. Ku na cï kënë jɔɔr yen, ka yɛn apology de gam, we cï lueel ëlë Diktor Malek, kënë ka cä nuan, aa raandiɛ̈n nhial kë cï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cän ë cɔl Malɔŋ Agut tök keer. Yen kë cï wɔ kun yïn ye köölë, ee kë miɛt raan bɛ̈n thɔ̈ɔ̈ŋ raan cï döŋ, rin ke Bɛ̈nydït. Röt thiik aa duɔ̈n cï bɛ̈n tënë kedhie. Yen kë cï keer ya dɔ̈ nyan kïn den. Can nyan ë Balɛi, nyan Adöör. Ëtɛ̈ɛ̈n akeu nyin ku le thiaak athɔ̈ɔ̈c nyin. Ee këde cu cam ëtök, rin ke Bɛ̈nydït. Ëmanë, wɔ ke kɔc dhɔl ke rou yiic, ee nyan kïn ëda, ku ka thiɛɛk ke ë lɔ̈ŋda. Can Nyaraai ku Adöör anɔŋ kë thiin tëë, yen ke maar, rin ke Bɛ̈nydït. Yen ee nhiar piɔ̈u. Yen wɔ kamaan we cuk ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku ɛn aa raan kääc ëdë, yen aa ŋën ke dhiɔmdiɛ̈. Nya bɛ̈ɛ̈i an, ë bä kan ŋën guöp, yen ke ye kë tueŋ. Ku an, cï piɔ̈u miɛt man, rin ke Bɛ̈nydït. Ke piny ee cuɔl, acïn këdïït yen ë bä jiëër. Yen ë dhiɔmdiɛ̈. Ku këden ë nyin raan de ke cï thiaak wut në adë, can ë wun tök cïn ë thiaak thïn. Yen ke cɔl Konyaŋ, nɔŋ alɔŋ ye tääu ëtɛ̈ɛ̈n, yen nyaŋ tääu ë kɔ̈u. Abï ŋïn wäär ke cieŋ diäär ke Balɛi. Ku yen abï cieŋ yadë, rin ke Bɛ̈nydït. Can Nyaraai atɔ̈ Konyaŋ. Aca naŋ cuɛi këër en bï tääu kɔ̈u rin ke Bɛ̈nydït. Ke yen ë kënë, an cï bï jam ka juëc, nɔŋ yïn cï diäär cak, yïn de yï luel, ee tiŋ kööt Kolnyaŋ, tiŋ ë cuɛi ë këër, tiŋ ë gaŋ ŋadë, ku tiŋ ë bum Akuariaak, ke yïn pɛ̈l nyaŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke kë ca lueel kënë, ɛn cï kɔc tɛ̈n kan ë wël Bɛ̈nydït. Raan cï döŋ, aye cɔl Aɣɔc Thɔn, aye cɔl Caguluak, aye cɔl Cagudabi, aa ka ke kedhie, yen ke bɛ̈ny, na de ke mac abiɛi tɔ̈u tënë, ku abiɛi kɔ̈k tɔ̈ Bor. Ënɔŋ kë jam ëlë, aluɛl nyan kïn pïïr, nyan ë Kolnyaŋ, na tɔ̈ DJ tɛ̈n, ke them, acan ben welcome, ben bɛ̈ny ben ë loor. Apology ayen diäär ka abiɛi cï bɛ̈n. Ë thaa ke kuur, ku de ca we yen nyin duɔny, nyin duɔny akën pɛɛc. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï Nhialic paan nhial aca leec, acan ku ba kɔc në aköl, ke ye kë piɛth en ë mɛ̈n wɔ nïïm. Ka juëc kɔc mɛ̈n nïïm aa, ka ye kɔc ke piɔ̈ɔ̈th lɔ kɔc në aköl wɔ kääc kë piɛth. Kë piɛth ë cɔl pïïr, ke cï Nhialic juëër ku thiëëc. Acan kɔc kedhie, wun Nyara, wun Guala, ku abun kuɔ kedhie, ku apadai ëbɛ̈n aca keek nyuɔ̈th, ku aca keek lɛc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ke cïn akut acuɔl ke ye muɔ̈th ke bɛ̈i ɛn. Muɔ̈th yen ba lueel muɔ̈th, yen ke kënë cï Malɔu lueel. Alɔku tiŋ ka yen Kolnyaŋ, man ye këdun lueel yɔŋ ɛn a yen kɔc lan panda. Yen ka lan ŋɔt ke cɔŋ. Akut ta diäl an ka la bɛ̈n bei, ke nyic. Rin ke Bɛ̈nydït. Akut acuɔl. Wɔ kɔc ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayï wëi DJ. Yen Nhialic piny. Ku cak ke muɔ̈ɔ̈th ë din ya. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th ë din ya. Yïn akun acï yïn ca muɔ̈ɔ̈th ë din ya. Yïn raan ye cɔl Agäu Mawaŋ Ajaŋ wä. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th ë din. Aluɛl alë, ɛn be cï bäär, ku acie bɛ̈ny dït awai. Acï lëk ë kanitha, ë nyaai kë. Abï lɛ̈k kɔc dït kɔ̈k ku luel aläŋ kë ye bï ya looi ya. Acie bɛ̈ny dït awai ba ya jam. So abï kɔc dït kɔ̈k abï läŋ ɛn ba ya jam ëya. Ku yen ke kën ë cï wun ɛn ku lueel, ku lueel ba dhïth raan bï ya jam. Tëde ka, yen man akuɔɔr yïn ca leec. We diäär wedhie tɔ̈ tënë we ca kek leec arëët. Duɔ̈kkë gol cï wä kɛ̈n lueel. Nhial we leec ë raan cï dhuëëc cï yɔ̈ɔ̈k ku lueel yïn mɛnhdiɛ̈. Dunë kë cït kënë. Ba wɔ cak bɛn cam adɛ̈ŋ këdë wany, abɛn cak atam adiën. Ee yïn ke lueel en aya. Në lam adiën abɛn cak lat, abɛn cak lɛɛr kɔ̈k lɔ ŋäär. Abï kuël apul. Go nyaandu go piŋ apiɛth. Ku yen ke jam duɔ̈n dhiau wek diäär kënë. Aya kë run yen looi apiɛth bï wël Maŋuaŋ Ajak. bï yïn a yök ruɔŋ ruɔŋ paanduön. Ee kë yï kɔɔr aba yök. Ku yen ke cɔk ke raan thiin, aye la pol pac pac tëtï. Ya pol pac pac kë piɛth cït kënë, ee kë kën ku yök. Ee kën ku yök, cï man nyic wei ye. Abï ë dhuëny, ë dhuëny naŋ nyanden, ye ca dhiɛl thïn ɣɔn we kɔk Luŋaar, ku le ayiɛ̈n kë wada. Acän pïu aka ye kuëër tëthu, yen ke kë yï ke kuëër tënë, ke pïu ke yïn akuɔl. Ku we we dhuëëc kuëër ya, këden ee kë cï thök, lakin week, akɔɔr ba röt pïïr apiɛth. Yïn ŋa lueel ɛn an bï kɛ̈ny nhiaar cä kɔnda? Adë yïn lueel kë cït kënë, wo kɛn bï raan la cɔɔl, cän na raan ë, wa, ane piɛc kï, ane liëm nyan wän maath ku that. Ë jäl lɔ yïn raan lueel, ŋat de that. Go lueel, ka lueel abï wun aje bï thiëëk ra. Go lueel, ana wä cï ke thiëëk, go lueel ka liu. Wun ka lueel, ku lueel ka na yïn yak ɛn an bï wun këdë ba la cɔɔl, bï jäl kë yen yïn. Go wun kar arëët. Ana raan la we thiëëc nhiäk, ke lueel aca ku luaak akuac kɔc. Wek ka ba kuany. Yïn akuɔt alaŋ ya cu yen yïn. Ku kë luɛɛl ka ye yïn agääu, kë cɔl këpiɛth. Kë cɔl këpiɛth. Cï man kɛ̈c wɔɔk ëtënë, anɔŋ ë këdït tɔ thëm. Ë we wedhiaŋ, we ku kuc lööm, ana dë wɔ wacë ke miɔɔc cin manë. Atit wek këdït thïn ke cɔl thëm. Ë kuc wek looi, ë këpiɛth ɛn, wek ka be riɔ̈ɔ̈k, wek ka be tïŋ, lakin anyiɛɛi ba dhiɛl tïŋ. Noor, ka bï yöŋ ke tɔ̈ miäk, yen ka bï wek dhiɛc wek cieŋ tëde. Acän ke cɔl piŋ röt, yen ka yen Jerusalem yen ayï. Aluel Bible në, taban acie dai la kanitha, lakin I quote something a bit. Aye lueel ku lueel na cï rɛ̈ɛ̈c nyuc lajik në Jerusalem, ku ye kɔc cï thiëëc mat, aluel ke wek kak ke kuur. Ku yen ka län cɔl kuur ayï län dït cɔl jɔk, aye lɔ bï Yecu la yök ke pïïr nïn ke thiëër ŋuan ku de, yïn ke cï cin dhiɛl. Ku lɔ bï la yök, ku luel, cuar apiny na buur yïn pacic. Ee lueel yadë. Acï lueel ku lueel ye jɔk, yen na dëk abënë kɔc ca la kaar, bï kɔc ca kɛr kanitha yic. Ee na ca piɔ̈ndu, ca jäl pïïr apiɛth. Ba jäl lɔ ku jäl yï Yecu jäl puɔ̈l luɛɛr, ku jäl bɛ̈n ku tiɛɛŋ rɔt paanduön. Ku jël piɔ̈u riit apiɛth, ke yen ke jɔŋ ca jäl tiaam kënë acän ë la Jubal nïïm, ë piɔ̈nduön guɔ̈k röt apiɛth, yï wek röt thiëëc wɔɔk në rin ke Bɛ̈nydït. Kë luɛɛl ke wek kɔc Luŋaar, wek ca ke leec arëët. Acän anɔŋ raan cï jam nhial ku lueel, ee kë cït kënë, wek kɔc aa lir jɔk, alueel ka këden wäär akɔɔr bï cuöl keek, aman këda wɛ̈ɛ̈r alueel adhil aa yiic, ee ca mat. Can dhuëëc atɔ̈, dhuëëc atɔ̈. Thok diëkë, taban acie thiëëth ɛn ŋot ɛn cieŋ kakï. Wek bäny ke Kolnyaŋ wedhia, ba lɛ̈k wek ke message. Ee baai ka cï riääk ke ŋɛɛr agɔ̈ɔ̈r adï, bï kï këde bï looi. Ee looi lë, ɣɔn ya raan thii an biöök ɣɔ̈k, an la biöök, ku ŋɛ̈n të yen ɣɔ̈k nyuɔ̈th apiɛth. Na yïk nyuɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n, ku ka cïn jɔŋ ke nɔ̈k, cïn yïn la yök, ë ke cie thou, yïn dhɛn bï nu, ke tënë apiɛth acïn ë ŋadï, acïn ë rɛɛc. Go Kolnyaŋ, Kolnyaŋ da naŋ ë walka. Lakin paan cï nyuc wɔ, cï nyuc thaŋ wɔɔk ëbɛ̈n, nyuc ku apiɛth ke ka timda, ku ke ka tim Junub kënë. Can paan cɔl Kolnyaŋ, acï bï thïn looi. Wäär yen SPLA yen jäl, ye kɔc nhiɛɛr kamaan kuɔ. Ë tëëk thaŋ wɔɔk ëtɛ̈ɛ̈n. Aa dhuëëc ku ayï kek jɔt. Lakin dhuëëc ka cuk kek cam man, ë cie kërac. Ë ya tiëŋ en ke yï wec mïth thïn. Atiëm bär kë lɔ̈k tɔŋ wɔk bï yen wɔk ëya. Ku are innocent. Ku abï raan dä bï dhiɛl aa yï wec yen raan piɛth. Ë raan cɔl Ajin Bol dït, ë ca kɔn lueel ku la ŋic ca lɛ̈k raan dɛ. Luɛl ya ka kuɔ ya ke yï lueel apiɛth. Na ye rïïr piny, abï lɔ ke piny thany ni akïm dhiɔp, ë wäär yïn nhial. Lakin acï luc. Because of acï kɔ̈u, adekë gamkë. Ke we ya ŋadï, we ya akuma, cän alëu ku looi, alëu ku piööc ëmanë, ku alëu ku looi nhial. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Aciɛɛn arëët, wɔ cïn luɔi ke tök. Reverend Kuën Arɛɛt yo, ku bä ŋadï Mike bä jäl gam. Reverend, Reverend. Ŋööt aku bä këde jäl lɔ gam ënɔŋ ke la ke looi. Bä jäl gam. Thiëëc de Nhialic ye pïïr. Aa raan cɔl Abun Philip Kueen Arɛɛr Biöör, ku në ŋɔɔm cï kanitha yiën ɛn, ɛn cɔl Reverend Canon a Philip Kueen Arɛɛr Biöör, ɛn raan Malek Diocese, ku ɛn muɔny abï, ke ka ye paanda kënë, rin ke Bɛ̈nydït. Duɔ̈kkë bï gäi, abun aa ye diɛ̈r. Agut yïn akïm dhaman wä jɔɔr, ɛn tɛ̈ɛ̈u ke cie ke miɔɔr. Akïm dhaman wä jɔɔr, ɛn tɛ̈ɛ̈u ke can guɔ̈m guur, lakin dhaman wä jɔɔr, rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yïn Archdeacon John Majak, yïn ca loor rin ke Bɛ̈nydït. Ee nyiɛɛi lan bän bï yï tënë. Doctor Malek, wek cuk ke leec. Ŋɔɔm de kɔc ke cɔl Abiɛi ayï bɛ̈ɛ̈i ba. Ɛn ke raan ɣɔn bï Athiëëŋ Ajak kën. Thiëëŋ arëët thïn. Aman ë nyaanë alɔ tɔŋ, atɔŋ wɛɛny. Akɔ̈l wäär maath, yïn kën kuëi lɔ, rin ke Bɛ̈nydït. Can pïu aa kuiir yïn, yï ke kuiir thïn yic. Na ɣɔn bï paan Biöör kuur, bï yï paanë, go piny naŋ aliir, rin ke Bɛ̈nydït. Aka cï pɛc guɔ cï pɛ̈u wei dïït ë këpiɛth nɔm bala, bala wɔ nhiëër ka piɛth ke, rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku ka ye wɔ ke piɛth ke jɔl cï ya gɔl mayuɔm anɔŋ ɛn. Thiëëŋ aliɛ pïïr, yen wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, wek wut bala në nɛ̈rkuɔ. Na cɔk kɔn ë nɛ̈t ajɔɔr, ku cuk bɛ̈i cï man ë ka bul acieŋ, ku acï bï lɔ dhɔl. Në ŋö lɔ kuɛɛt ke yï, ayïn akuɔɔt. Ba ye paan agɔl mayɔm aa kë cï lɔ thïn, yen ka lɔ wɔɔk. Ba ye paan Athiëëŋ Agak, kë cï lɔ thïn. Na yïn bï yï lɔ pial, acï bï cïn ya gɔl man wɛ̈ɛ̈r yïduɔ̈n. Ku cï bï cïn Athiëëŋ, man tɔ̈ thɔnden, ka liu thɔn. Thɔn wöŋ cï tɔ̈. Aiwa, Athiɛɛn aliɛ pïïr. Yen wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, wɔ le Nhialic, ayï acï raan liɛɛr, nɛ̈r gɔ̈k, yïn cuk leec. Acie man ë leec wɔ yïn, ee cä wɔ yiën akɔndu. Yïn man akuɔɔt, wek cuk kek leec, ë mɛnh acä dhil jam, abï paan ë ŋuaŋ aa jam ŋɔ̈ɔ̈ŋ, abï dhil aciël, rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wok ya, kë cï wɔ gɔ̈k wek paanda. Ee jam. Man adiɛɛr në tëëk ɛn kuur nɔm acök, ë ya wɔ cï kuur lɔŋ töŋ, ka wär wär yïn. Ee jam, yen ke pol ë nuɔɔm dït kueer cuk diɛ̈r. Ayï abun pïr bï lɔ röt aköl akan. Köl acie köl rac, abï wɔ Nhialic thiëëc abuk lɛ̈ɛ̈r wunda. Në wɔ cï raan ya tiëër këde, acän ë tiëër këdiɛ̈, tiëër dak ke kënë, rin ke Bɛ̈nydït. Wɔ bï lɔ̈ŋ bï Nhialic pïïr wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, ago na ye miäkduur man cɔk en ayom alaadë, ke tiŋdɛn abï jɔt abï lɔ̈ŋ miäkduur, luaak, kënë acï dïkon man cï tääu nyin yiic, luaŋdɛn raan wɛ̈ɛ̈t, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen we ca leec we wut Bala, we ca leec we diäär ciɛ, we ca leec we mïthakekuɔ, we ca leec, yïn ca leec yïn kanithada. Rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Aya tak ba raan ë jäl gam abun, awe be jäl athan, ka bï yen ya. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cï ba ku lueel we baai, we kɔc guiir ë jäl, yïn abun. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th mit, ku cï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Nɔŋ kë cï rɔt looi në run tueŋ wäär, ke rɔt bɛ looi the same run. Aya lueel bɛ tääu të lɔ̈ŋic, wɔ kɔc lɔ ŋäär, wɔ cï guiir ɣɛɛr, ka yï ke looi. Na nɔŋ kë yï wɛ̈i kɔc kɔ̈k tueŋ, ke we thiëc Nhialic në ëköölë, le kë cït kënë bï nyaai. Athiɛɛn ɛn tik. Amen. Duɔ̈ɔ̈r ye ɣɔn Nhialic door, duɔ̈ɔ̈r ye ɣɔn Nhialic door. Ajök yen ë kony ku tiɛɛl ku nhiam de guɔ̈p. Wä bia piɔ̈ɔ̈th wä läŋ bɛ̈ny. Yɔŋ ë jɔl ë lɔ bï gäi wä ye. Na ye piɔ̈ɔ̈th man ë Muɔnyjäŋ bï nyak keru. Athiɛɛn ayï pïïr. Go ka ke cuai kën kuan anam miɛl. Amiɛl yen ke dït athïn, kuan ka can wa thiɔ̈k thïn. So, yen adït thiɛɛk, acï puɔ̈u miɛt. Acan kɔc ke cuai kën, ke raan nɔŋ pïïr ë köölë. Ku bɛ ke anam miɛl, ba thïn yen ba läm. Thiɛɛn ayï pïïr. Group, lɛ raan cɔl Agawa. Gama Ŋuɔŋ Ajak, ku jɔl a Kuɔl. Kë cï looi ŋɛn ë paan nhial nyin, ee këde tör. Saa gɛm acï liu, thaŋ kë dɔɔk thïn, acan bï nyïïr ka wä kɔɔr bï ya 1%. Ba tiɛm ëmɛn acï 100%, 100% cï ke bɛ̈i. Abuk alɔ mɛn. ke rou, ee kë cɔl cieŋ. Cï bä looi, ku jɔl a biɛɛi, ku cɔl Nyaraai. Yïn wo bï ruai, ku acie man, ku acie kuɛth, ku acie baai, ee kë cɔl cieŋ, cï mɔ̈u cï ɣɔn lueel. Mathayo 14, cök 4, agut cök 5, ee jam ke ya cɔl kɔc ke kerou, abï raan ku wun ku man abï ya waan ku ye cieŋ kerou, ku kek abï a riɛm tök, ku acï bï a rou. Wën cïn ke gam, wën cïn ŋa cï lɔ̈ŋ, kek acï a riɛm tök, agut kööldä. Acïn raan bɛ rɔt tääu thïn guɔ lak, ku acïn raan bɛ rɔt tääu ë nyarë bï ke rac nïïm, ke yïn bï naŋ aciɛɛn. Amen. Ku kɔ̈k acï ke mat cin. Ee yen cï dhuk ë yelë, ee yen ë ka cath ka lɛ̈k, ee yen ë ka jäl, ku le jam telephone, kënë ku ë looi, ke wɛ̈tdï, yen ke wɛ̈t cï luel ë kan. Agut kanitha, ku jam kɔc aa dak, wo cie gam. Ku kɔɔr anɔŋ ë kääth, anɔŋ ye ciɛɛn, kënë ee löŋ cï luel paannhial. Löŋ rou ee buk ke ye lɔ luui. Yïn akuɔɔr, ku jɔl aa yïn agääu ë lɔ luui, ë löŋ rou, löŋ puëëŋ ë löŋ thiëër, ku löŋ rou ë luɔi. Bï ŋɛk dhil luui cï wën cï lɔ yïn lɔ anuɛɛt, bä lɔ luui anuɛɛt, ke ye tïŋ ë baai. Tïŋ malek ë kuany, ŋuɔl ë looi, ë luɔi bä lɔ looi ë kan kënë. Ku monydu abï mïraak abï jäl a bɛ̈i. Man akë paan luɔi cäk cieŋ, ku ŋɛk awëny ë ke piɛth kɔ̈k. Kë ye käŋ diäk, ee wä our society, our community, yeŋö yök kɔc ku ya lueel, të looi wok kë cït kënë, ee kë ye cɔl athiɛɛi de Nhialic cï yen man raan. Nya ku bï raan ë kul ku de malek ku nyɔk bä ku tɔŋ thok, ku le malek aliɛɛr, ajan ë majan, ka le bï yen nïn. Acan wɛ̈t ë cɔl cieŋ. Kɔc ë cɔl gɔ̈k acïn raan kuc gɔ̈ŋdɛn. Kɔc nyɔŋ acïn raan kuc ŋɛk, ŋɛk ni ŋɛk man ku jäl ke ŋɛk wun. Ee kë ye cɔl cieŋ. Ba na lɔ ŋɛk na lɔ löŋ riɛl, ku lɔ rac ku kueer cieŋ piɛth ë piɔ̈u, ke yen kë cïn ŋɛk thiɛɛi. So yïn akuɔɔt, ŋuɔɔr ë jɔl paan ë cɔl Aliɛp bï bɛ̈ɛ̈i paan ë cɔl Kolnyaŋ, ke ye tik tënë, ku yïn bɛ jäl yïn bɛ lɔ Kolnyaŋ, ŋuɔɔr cï thiak Kolnyaŋ, ku yïn cï thiak Kolnyaŋ. Kënë cä lac kɔ̈k, wɔ kɔc kua. Bï raan bɛ̈n bɛ̈n, ku luɔi kë piɛth paanden cïn bɛ̈n thïn. Këde diäk, ee kanitha. Na lɔ cïn Nhialic cin, bä rɔt kan Nhialic, ke Nhialic aguɔ thiëëc. Kë bä looi ëbɛ̈n, bä ya tääu Nhialic cin, bä ya lɔ̈ŋ. Kë bä looi, bä ya daai kɔc kɔ̈k cï mun tɔ̈ wän mut ke diktor. Yïn tɔŋ luɔi, Majöŋ, Alfai Majöŋ Aciëk, yïn ca leec Bɛ̈nydït, luɔi puɔth ca lueel, wël puɔth ca lueel akam. Raan awën, engineer, raan ma wën bï akuma bï tïŋ, ɣɛn ca tïŋ wën ca liec. Nyin bï Nhialic athɛɛr dɛ̈ bï Nhialic la tïŋ. Yen aca liec wën ma Alfai Majöŋ. Aca liec arëët ku lɛ̈k ɛn kënë, ma kuc arëët Junub Sudan. So, ka ke raan kapiɛth. Kɔc wën bɛ jam ë thiɔ̈k ke cɔɔr rɛɛc. Wo kɔc bä rɛɛc ë läŋ, ë jal. Anɔŋ kë wo yök, ke we kɔc bä ë tɛ̈n, ke Nhialic acal kë, ku jël rɛɛc cïn, ku dɔm athiɛɛi kë we. Wo bä jɔ wëër ëbɛ̈n. Loi ŋɛk piɛth bï Nhialic bï ye leec. Kɔc ke le ye kun atik ke we cï ke leec ke, anyin en gam. Bɛ̈ɛ̈k piɛth bï bɛ pan bä ŋɔn bɛ muk, duɔ bɛ leec. Ku dukï raan dɛ̈ŋ puɔth cï looi, du ye maan. Ka cie këpiɛth. Athiɛɛi ë köölë, ku nhiam ë köölë, ku piɛth ë köölë, cïk alɔ akuc cï paanden abiɛɛi. Abiɛɛi cï tɔŋ gɛ̈k cie nɔm. Wɛn bï luɛɛl, kɔc cï ke cä jiël rït aya abiɛɛi. Mïth ka abiɛɛi juëc athou. Min 30, agut 60. Ku jɔl a yen, kɔc kɔ̈k cɔl bɛ̈ɛ̈r aka. Ee kënë, ee kë cɔl wudut. Wudutdun, anɔŋ mashakil, lakin acïn nɔm bï ke dhil, ee tik bäk thiaak. Anɔŋ kɔc jam bï, nya ku piɛth, jɔŋ ë weŋ ë käŋ ajök. Nya dhil, jɔŋ ë weŋ, ee cïn raan ŋic abuɔɔr. Wek kɛ̈k. Anɔŋ raan ë cïn piaar ë wën na dhiɛl lɔr të lek kɔc athɛi. Yen wën wïc ma juk bä jɔ den. Nya ku piɛth, jɔŋ ë weŋ ë käŋ. Nya dhil. Nya ku piɛth. Acie cïn raan jɔ lɔr acie jɔŋ. An cï jam ke wei ke cï ka cï lɔr ke lɔr. Acie raan jɔ ŋic pïïr. Wɔ ye ŋö lɔ. Nhialic de paannhial abuk leec, ke puɔth cï looi ëköölë. Lɛ̈ŋku. Yïn Nhialic päl ku nɔŋ kääc de piɔ̈u ajuɛɛr ca looi në ëköölë yïn Bɛ̈nydït. Jɔl cï kɔc ë cɔl Nyaraai jɔt piny abiɛɛi, bï lɔ piny de Guala, acan bï tëŋ yen ë cɔl Akuɔt bï ŋeek Nhialic pïïr. Ku man cï ke man Nhialic bï nyic ke ŋɔn bï ke waan, ku jɔl nyan töŋ ke alɛɛcden, ee kë piɛth Nhialic de kääc de piɔ̈u. Athiɛɛi Bɛ̈nydït Nhialic piɛth. Ku jɔl a dɔɔrdu, ku nhiaamdu lajik. Cï man cï lɔ piny ë röt dhiëër, ke yï tik ë moc abï a kuat, ke cïn abï a kuɔ̈k yic, ke abï a rim tuk, ku abï cieŋ athɛɛr. Yïn Nhialic ajuɔc yen athiɛɛidu. Man ɣɔn cï lëk mɛn wɔ ku mɛn nya ku jɔl a mïth ëbɛ̈n, ke ŋa cï ke gam wën ëkan. Cämden ëbɛ̈n ëmɛn bɛ̈ny yïn wɔ kɔɔr ku cï lɔ, atɛ̈ɛ̈u ku në cin. Riaan bï ke riaan nhiäk ku cï boor, atɛ̈ɛ̈u ku në cin. Ka ka bï ëbɛ̈n community. Ka Guala community, ka baai tɛ̈n, acï wɔ tääu në cin. Kɔc cï kuöc ëbɛ̈n bä ŋɛk thiëëi, bï jal ke piɔ̈ɔ̈th. Ku yïn Nhialic puɔth buk ya lec aköl ë wɔ pïïr. An, raan yïn Nhialic, cïn athiɛɛi lëu gɛm. Ba na wën aca yɔ̈ɔ̈k ba wëi ba lueel, kï löŋ athiɛɛi dït Nhialic piɛth arëët. Ku gäm ë kɔckë tök ku tök ku tök ku tök ku tök, ke riɛl ë kɔc cï kuöc ëbɛ̈n. Në kë ya raan piɛth, ke ba päl kënë ciɛth. Në kë ya raan piɛth, ke ba yen athiɛɛidu, ba wël bɔ̈ ya lueel, kuɛ̈n raan rac. Yïn Nhialic piɛth arëët, ajuɛɛr cä wut ku looi, cï wïc ke Philip kën aa rɛɛr kɛnɔn. Yïn Nhialic paan nhial yen ya cäŋ kan, yen ya nuɔɔm. Ka loi ke bɛ̈n ëkööl ë Junub Thudan, ku jɔl akumada ëbɛ̈n, ku jɔl apaanda ëbɛ̈n, ku jɔl acäŋda ëbɛ̈n, cuk tääu në cin. Ku dɔ̈ɔ̈r Nhialic wär ëbɛ̈n nyic, ë bï we ya muk piɔ̈ɔ̈th, ku muk Nhialic ku nhiëër aya, ku nyic në Wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydït ku nhiëër aya, ku athiɛɛi në riɛl bɛ̈n Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Tök kenë week, ku abï cä ke wek në luɔɔr. Amin. Ɛn ë cɔl Jɔn Majaŋ Thɔn Dak, ɛn dɔm Yecu Kërtho kenë luɔŋdiɛ̈. Amin. Luɔidiɛ̈ na cï kɔn muk, acï kɔn kënë ke thiëër ka muk ëtɛ̈n, anɔŋ yic duɔɔr, anɔŋ yic muɔnyjäŋ. So, we cak leec, we kɔc ke baai, makarapon akën ke we. Yen ke tuɔɔr maŋuak. Ai, dhɔman nyathiak. Anaŋ athiak ke awal ba yen ye ka yal. Jana ye ye wa ma ja wa ma ni ya ba ye tamam. Ai, dhɔman nyathiak. Athiak ke awal ba yen ye ka yal. Jana ye ye wa ma ni ya ba Ënë raan ye run. Jakal Kaida. Hey. Cɛ riäi kënë. Ba riäi, abï jal riäi. Brother. Driver, driver. Wun Kolnyaŋ, wun Kolnyaŋ, awaye ke nyic dhïŋ ku panda. Dhïŋda ka nyï wun Kampala, wa cïr muɔny wai du. Nyïïr ke wun Kolnyaŋ, wun Kolnyaŋ, awaye ke nyic dhïŋ ku panda. Dhïŋda ka nyï wun Kampala, wa cïr muɔny wai du. Nyal Kolnyaŋ ku luny dun. Nyan tïn Kolnyaŋ ku luny dun. Jakë tïŋ nyal ë duŋ ë gak aloi ŋuɔm, nyal ë cuɛi kï, nyal an wɛl ŋueny wɔ ye dhïŋ looi ë thëŋ. Jakë tïŋ nyal ë duŋ ë gak aloi ŋuɔm, nyal ë cuɛi kï, nyal an wɛl ŋueny wɔ ye dhïŋ looi. Nyïïr ke wun Kolnyaŋ, nyal wun Kolnyaŋ, awaye ke nyic dhïŋ ku panda. Dhïŋda ka nyï wun Kampala, wa cï muɔny wai du. Nyïïr ke wun Kolnyaŋ, nyal wun Kolnyaŋ, awaye ke nyic dhïŋ ku panda. Dhïŋda ka nyï wun Kampala, wa cï muɔny wai du. Nyïïr ke wun Kolnyaŋ, nyal wun Kolnyaŋ, awaye ke nyic dhïŋ ku panda. Dhïŋda ka nyï wun Kampala, wa cï muɔny wai du. Nyal Kolnyaŋ, nyïïr Kolnyaŋ ku luny dun. Kolnyaŋ ku luny dun. Jakë tïŋ nyal ë duŋ ë gak aloi ŋuɔm, nyal ë cuɛi kï, nyal an wɛl ŋueny wɔ ye dhïŋ looi ë thëŋ. Jakë tïŋ nyal ë duŋ ë gak aloi ŋuɔm, nyal ë cuɛi kï, nyal an wɛl ŋueny wɔ ye dhïŋ looi. Nyïïr ke wun Kolnyaŋ, nyal wun Kolnyaŋ, awaye ke nyic dhïŋ ku panda. Dhïŋda ka nyï wun Kampala, wa cï muɔny wai du. Nyïïr ke wun Kolnyaŋ, nyal wun Kolnyaŋ, awaye ke nyic dhïŋ ku panda. Dhïŋda ka nyï Nyal Kolnyaŋ ku Lony Dhul, ee nyïïr agak. Nyan Kolnyaŋ ku Lony Dhul, ee nyïïr agak kïda. Cak tïŋ Nhial ë tuŋ gak aloi nuɔm, Nhialic cuɛi ke Nhial aluel ŋueny wal ë thiŋ looi ë ther ŋeem. Cak tïŋ Nhial ë tuŋ gak aloi nuɔm, Nhialic cuɛi ke Nhial aluel ŋueny wal ë thiŋ looi. Nyïïr ke wun Kolnyaŋ, Nhial wun Kolnyaŋ, awai ë ke nyïïc ë thiŋ panda. Linda ka nyïïr wun Kampala, wa cï mony wa ye dï. Nyïïr ke wun Kolnyaŋ, Nhial wun Kolnyaŋ, awai ë ke nyïïc ë thiŋ ku panda. Linda ka nyïïr wun Kampala, wa cï mony wa ye dï. Nhial Kolnyaŋ ku Lony Dhul, ke nyïïr agak. Nyan Kolnyaŋ ku Lony Dhul, ke nyïïr agak kïda. Cak tïŋ Nhial ë tuŋ gak aloi nuɔm, Nhialic cuɛi ke Nhial. Adɛ̈ŋ ku wël ɛn bä ya nyan jur pei. Ɛn ni rɔt. Ɛn wä cuŋ awël bä ya nyan jur la thɔc. Ɛn ni rɔt bä ya tïŋ wëlë, bä ya tïŋ wun aluɛɛl ŋuc pandan Bor, ayen ɣɔn nɔk kï den. Ayen ɣɔn nɔk kï den, pandan Bor, ayen ɣɔn nɔk kï den. Bɛ̈n ŋɛc cɔl Awacda, ni cɔl Col Akon Nyɔm Ajak. Ɣɛn rum cï wuɔc dak, any Maguar Anyin Jök. Ajam yiëŋ cï wën ayiëk. Muɔi ku dal, raan dɔ yɔu thaŋ en yop cäi miäk. Wa cie raan ya dɔ yɔu kac, dɔ yɔu ariëth thar. Kërë dï nyɔu bek juk. Dïr agut jɔŋ ke ma tuŋ. Dïr agut jɔŋ ke ma tuŋ. Ca kum wɔ yï ye bï thiäŋ luŋdiɛ̈. Yïn, wɔ jam paan raan ye cɔl Maleŋ Maŋuaŋ Ajak Ŋɔŋ. Ku të ye cɔl Thon Athiɛɛi. Wɔ ke thon ke nyan Guɛlɛ ëmën köölë, ke bï wä thii. Ku man cïn ë bɛ̈i, ajal ben ë nyuc pande, ë nyuc anuɛɛtic. Wek wut Ajak, wäär thëëi wɔ ke cï wɔ nïïm gɔ̈r piny, në piu ben ke waar, bï ke deet. Jal luel rin akënë ke thiic, abï jäl thiic nyadu, ku jäl ŋën, ku bï tiŋ ŋën ya. Ku yen ke yï wɔ jäl rïïr mande. Man lɔ̈ŋ abuk liep thok, ka nɔŋ raan cï Nhialic gur piɔ̈u ke lip lɔ̈ŋ thok liëŋ, lɔ̈ŋ bï wɔk lɔ jam de rin yic. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛc ku nhuɔɔm yïn la jiëŋ de paan nhial ku piny. Yïn man cï mïth kuɔc abɔ̈, na dïïr ke cä nɔm, mïth ke wun lɔ ŋäär, ka liɛɛr yïn la, ku ye wut Guala. Yï bɛ̈n paan Ajaŋ ɣɔn, akɔ̈c në mɛn yïn la, ku ye paan de Nyara. Ee lɛc dït la yum la jiŋ pïïr, ee lɛc wun de Yecu Kërtho. Abë röt kän yïn, kän kek agendu thok yïn la jë, cï ke bɛ̈n thïn ke ke ye mïth ke Guala, ku wɔ ye mïth ke Kolnyaŋ wedhia, acä bä kök ke tiɔm nɔm yïn la jë ke piny biäkden yïn Baba. Yen cɔk ke col në pial guöu ke cïn ajäk, ë ruɛɛr de aköl, në puɔ̈r de yom, cɔl wɔ yïn yïn la jë. Kuan yïn ke mat en, Baba, cï man cïn kan mar në thɛɛr kɔ̈k yïn la jë. Panda ë puɔ̈k ke ye tëtök, yen ë tɔ̈ en thïn, yen kuɔɔc kɔ̈k ë ɣön tök. Bɛ̈n riɛɛrdït, ku athiɛɛidït, në kë nyïïth guɔk yiic, yïn ye Nhialic de paan Ajak, ye Nhialic de anuɛɛt, ka ye piɔ̈n wɔ päl wɔ rɛɛcda, ku yïn buk leec, ka ye piɔ̈ndu ku la jiëŋdu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Ee yen kë yuku looi cï kɔc mat cï manë, bï kɔc ke rin nyiic, ku cï kɔc naŋ aden dït, ku wɔ ye kɔc nyuc kamaan. Ku wɔ ye jam ku luel ku ka buk ke ɣɔɔc. Ke ka ya yök rinkua, ayï ŋɛk jam ku luel ke ɛn raan cɔl ŋadï, ɛn raan cɔl ŋadï ya bï la yïk. Yen ke të bï wä la thïn. Agut wek gɔl riɛnku, ba bɛ̈n, bï bɛ̈n. Ë cɔl Bol Abuur. America. An cɔl Thɔn Riääk. Abraham Kuur Biöör Kuur Nyara. Solomon Kuɔl Biöör. An cɔl Kuɔl Biöör Nyɔk. Wala Kuɔl Nyɔk. Joseph Majöŋ Acuth Col Thiɔ̈k. Biöör Kuɔl Biöör Tim. Adina Lum Adit. An ë Jɔn Nhial Aguɔŋ Deŋ. Thɔn Ayun Aguŋ Dhor. Gabriel Macol Anyiɛth. Peter Malaŋ Pac. Majöŋ Ŋɔŋ Ajak. Guŋ Jɔŋ Nhial. Acäŋ Deŋ Mɔcɔk. Ca yï Mary luel ke rin kën panan. Ai, cɔl Acäŋ Ayuen. Ni cɔl Jɔŋ Ayuen Aguŋ Dhor. Tɔ̈ dït, wën kuny wën. Ai, cɔl Gun Wën. Nyaŋ Garaŋ Nyaŋ. La tueŋ wën program. Ajam. Jam kɔ̈k ku puɔth. Ba bɛ̈n kën acï bï nyic. Kɔ̈k abï jäl la jik ke ka dur awär yic ke ram jäl la gɔ̈k kën ka ma bï ke jäl ma. Cï ma yï la duel adï. Ma gɔ̈k. Ee yen, ee dik arëët yic, wɔ cï Nhialic leec, kë cïn wɔ ŋɔ̈ɔ̈r. Wɔ cï Nhialic leec ya, kɔc lɔ ŋäär cï kaar kën wɔɔk. Tɛ̈n kɔc kaar kën kɔc lɔ ŋäär piny, yen akul ayï. Na cï nyanden thiaak, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët yic. Agut yïku nyanda ku kɔɔrkë, ka cuk pën keek. Yen we cuk loor. Ee bä rin kuɔn jäl lueel, ku acie bï kɔc ke muɔ̈n, aca raan cie raan yök dhëliim ya. Ka mɛn nɔm acän aa kɔc dïït. Ku ë buk tiŋ cuɔɔc, bï ke röt dïïr ke, bï ŋën. Acän anɔŋ mony dïït dɛ bï liu miäk. Kööl jɔt ye dhuën Juba, ku luui en thïn wala ye Madiŋ. Ke bï ŋïn guɔ̈p ke röt dïïr ke, bï a luɛt tiŋ wäär jɔt rɔt kɔm aŋuak. Aca la ŋïn ayï lɛ̈k abï ŋɛl alɛ̈k tiŋde ku abï lɛ̈k mɛnhde. We cuk leec arëët yic. Ajin agut tɔ diɛ̈, wala. Awur Kuɔl Ajak, wala. Nyan Amer Bol Aguŋ Dhor. Kun Bol Makuc, wala. Mɔr Malual, wala. Aluel Manyɔŋ Akuei ba thïï. Kan jal bï guur, ba jal bï guur. Kan jal dhul. Jal agak. Col Thɔn Ajak, wala. Athiäŋ Thɔn, wala. Jak röt jɔt ɣɛn arusa. Jak bɛ̈i. Baga, nyïïr baga. Baga, lam. Ba wëu dïïr ke kac ke yethok. Cïn dïn duɔn tɔ. Diluka, diluŋa rukdet. Diluka, diluŋa rukdet. Salam alaikum. Ee yen, abï jäl bɛ bɛ̈n kënë. Abï jäl bɛ bɛ̈n. Jakë la nyuc. Yïn man Magak. Luɛl rindu kë yïn döŋ ciëën cï bï aa yïn ëtök. Yïn ka bï jäl jam agut cï bɛ̈n nyandu. Cïn ciɛth wek, cä yɛn ke kɔc dït cï bɛ̈n ka, bï naŋ wɛ̈t töŋ ba jäl lɛ̈k keek. So kɔc tɔ̈ ke yïn ka bï röt lueel, ku ba jäl wɛ̈tdu na kë lueel. Ba din tiɛp ë thok, na cï thok, ke nyandu ka bï jäl wɛ̈t. Ke bɛ̈ny röt thiëëc adut, bara yïn kek nɔm kamaan. Yïn ë de ye wɛ̈t ŋö yï lɛ̈k keek. Yïn ë bɛ̈ny röt thiëëc. Yïn ke baai tiit, yïn ke rɛ̈ɛ̈r baai ënë. Ee yen, anɔŋ kɔc ke cï döŋ wei ke kën röt lueel wën, man Magak ë ca waan ciëën, yen ka bï barnamij cï we yiën nya, ka kën yiën wek piɔ̈u ëbɛ̈n, ke ka bï jäl bï lueel, ke ka bï röt jɔr, bï röt jäl lueel, ku bï man Magak wɛ̈ɛ̈r thiin de jäl lɔ tääu. Bal dïn. An, ka cɔl Acol, Acol Ajaŋ Jɔk. Aguala. An, cɔl Agɔŋ Acäŋ Gäräŋ. An, ya wan kuat. An, tiŋ ban Jɔŋ Alil. An, cɔl Aluɛl Manyɔŋ Akuc. An, Pathuyith, pan tiŋ Awat, Lukuac. Piŋ we wun wɔ jɔŋ lɔ jɔk. Amin. An cɔl Atɔŋ, Atɔŋ pan col. An cï. Pan col. Pan col ke wut ya. Ɛn an cɔl man Magaŋ Aliau Kuei. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Ɣɛn an Juëër, ku ɣɛn ke man Akɔnathiin. An tiŋ Alɛr Akuc Jɔk. An man Magath, man en cï wek kɔn nɔŋ raan. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Ajaŋ Bol, kɔc Ajaŋ Anuɛɛr. Ɛn, wek ca bɛ muɔ̈ɔ̈th rin ke Aruk. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Yaac. Ke ka jɛn man thiɔ̈k wën nïm, wɔ cï cath apiɛth, bä nak ku bä ɣɛn, ɣɛn ke man Akɔnathiin. Akuɔt, aluak aca yen wën. Aluak aca yen wën. Ani mama dɛ. Jam aca yen wek. Amen. Ca jal bɛ̈i, ca bï wan. Wa cï thok apiɛth tën cï tï wun mɛn, ye kɔɔr aca yen nɔŋ mɛn dië. Man thiɔ̈k jäl ɛn bɛ̈n. Luɔi abï jäl a londuön. Kɔ kuɔɔt. Aca yen wek. Aca jäl thɔn wek man. An cï piɔ̈u miɛt, an cï kë yï kɔɔr nɔŋ nyandu. Aca yök nɔŋ wun bäny. An cï mïth ca ke yök. Ku an cï yen dhëëŋ, dhëëŋ ka ye dhiɔp, ka ye nhiaar. Aman thiɔ̈k, amit piɔ̈u, ku wek lɛc keek, rin ke Wun ku Wä. Ŋadï? Raan jam ë cɔl Aluɛl Manyɔŋ Akuëi, ë nyan Abun Ali Jɔk, mama de ka dït acie. Tiŋ thiin, ë tiŋ wun Jɔk Ali ɛn ë jam ë nyan Abun, tiŋ wun Jɔk Manyɔŋ. Acol Ajak. Ë nyan Ajaŋ Mawan kënë. Yen ke jël wun, yen ke jël en panda wor. Yen ke pan Ali Jɔk, yen ke thïn. Jël pan Akuëi Agam, yen ke thïn. Yen ke jël Ajak, yen ke jël raan Ajak dït, Ajak ni jël cɔl mɛn Ajak. Wɔ mïth ke ya ku wɔ. Ë baba dït, ka raan ë jam. Wek ca leec pan nhial. Ee yen, kaman amuɔ̈th en cï gam ku wɛ̈tden da lɛc, këde jäl adhuk tɔŋ wek. Yen ka, yïn ca lec yïn cameraman, ku ɛn cï dhiɔu ca ke muɔ̈th, wɔ ke cï bal bï acït. We cuk ke loor, ye cï we cam, Nhialic abï jäl ba dhiac ke loor cï të thiin yen kaŋ luɔi. Yen ke nonda kënë cï ke wäär thii can ë lueel, ku yen ke kuanda ke cï nyuc. Abën ŋɛk ke këthiinde, aba ke piŋ alë, yen ŋɛk rin ke lueel. Ku na ye këdë kë cïn kɔc bɛ̈n, cï man cïn kɔc bɛ̈n ënë baai, ë ya bï kɔc röt wɛi, ku bï kɔc röt leec, yen ke ya wël acan wɔ ye kɔc paan tök. Na yuk kɔc paan tök ke thiëëk, yen ke këriëëc ëbɛ̈n aye ba renew, bï ba cuɔɔr bï ya këpiath. Apiath ya bï alɛɛcden lueel alë, ku ba ya feel that we cï ke welcome ë kɔc ca ke ye. Ku ke cɔl ë kököl ë të cïn bɛ̈n ëköölë. Cï man ë nyan thiin Kuɔl Ajak. Aa kɔc dhiëth ke rou. Aa kɔc dhiëth ke rou. Ku ayï environment cït kënë ke nuan. Yen lɔ juiir ë kököl da piɛth. Acie dhiëër aa kë cï we cam alë. Yen ka ke päl wɔ. Atɔ̈ ya. We kaman, we cuk ke loor. We kuanda. Man cï wɔ guëër en, ŋɛk bï këthiinden aa lɛc aa looi cïn kë loiku, ë buk röt leec, yen ke kë tɔ̈ ë luɔi yic. Amanë, program acï bï la kë rac ciëën, ë ba we jäl aa mai kɔ̈th, bï ŋɛk këthiinde lueel, ku bï kaman loor, cï kë kënë, yen ke tïŋ wäär Jɔn Maŋäär. Na bɔ̈ŋku yen ë tïŋ, ku yen ke wɔ ke lueel wäär ka leerku hotel. Bï muɔi dïït bï jäl bɛ̈n ke path cäär. Na lɔku bɛ̈n ënɔ kɔ̈u de cï kënë nin ë goi, kënɔ guɔ rɛɛm, de cï nin ë goi. Ku bɔ̈ ke ya weŋ nɔm, de cï bɛ̈n ëtën. Ku jɔl a thiëc aya nyan ŋa ye cɔɔl. Thank you. Yo, ake nyan Acaŋ Aliɛɛr. Acaŋ Aliɛɛr jɔk. Ye ŋa jɔt ënë wën Maŋuaŋ Ajak? Ajak döŋ ya köl nyan ya be dhïth nya ka luel ëlë. Ye nyan nɔn yen kɔc cath ɣɔn akɔ̈u. Nɔŋ nyan cï dhïthu. Ke luel ke nɔŋ tɔ bɔ̈ thiinden cï dhïth. Go këriëëc ëbɛ̈n ya luɔi, ku akë köölë ka yen pïïr. Go ka cïn këdäŋ, cuk bï nyuɔ̈th kɔc dïïr kuɔn ke yen ke tiŋ wäär ke kën. Na boŋ ku yen acie bï wɔ cie kɔc cï tök, wɔ col ë cath agut buk lɔ Barkadhal, ku diäär ku aa cath kën wɔ, kɔc aa jäl bï pɛ̈u wei ni aluɔi. Yen ke ye wɔ ke dhiël ëtïn, ba bï mïth. Ɛn cï kɔc, bï gɔl dïït ë wäth yen ɛn. Gɔl dïït ë wäth yen a. Yïn bï lɔ le yïn. Yen ke wun ku waa ku jɔŋ bï la jik. Yen aa lɛc ka dhuɔ̈k Nhialic. Paan ë paan cï daai riääk bï lɔ gut, ku bɛ Nhialic ka nyic ye. Lɔ gut Kolnyaŋ ë tï. Le gut cuai thɔn. Ye cuk ka nyic yïn. Anɔŋ ka thii cï ke aa bɛ̈i, yen ke cak kɔc, we mïth ke Guɛlɛi, yak mïth ka Biɛi, ka bï nyin tök aa kaak, ee yen ë kënë, yen ka cïn nyin tök kaak. We yen Nhialic ka looi yen. Na cï we ŋɔ̈ɔ̈r, cï we bɛ̈i, ë tiimii kënë ye tiimii wä. Wɔ ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n wɛ̈t kɔ̈u tï. Ka ke looi Nhialic keek, ku yen kek cï wɔ bɛ̈i yen. Cï wɔ bɛ̈i tiimii. Yen ke we bï wɔ päl, ka kuɔ tɔ̈ wɔ ke tiimii. Ke tɔ̈ nöönic ëmën. Ku nöönic ke cie wɔk, yen ke cie Yecu wɔ. Man wɔ kɔk Yecu. An wek cak lec. Nhialic aca lec kë cïn wɔ ŋɔ̈ɔ̈r tënë riɛth ka dïïr ye ke we bɛ̈i wäthii. Man we wɔ päl ka tɔ̈ wɔ ke tiimii. Rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jik, ɛn ke cɔl Gabriel Macol Anyin Ajaŋ Kënuɔŋ. Yen ke Kënuɔŋ Ajak kënë. Jël mïth thii ke, jël ke bɛ̈n ë Kënuɔŋ kɔ̈k. Man we cak lec, ku Nhialic aca tak kënë, kënë athiɛɛidï. Yen ka, ŋɔ̈ɔ̈ŋ ka ben raan de bɛ̈n, kɔc bï jäl bɛ̈n alëkë, aa kɔc bï jäl jam, ke wä cï kɔn lɔ. Yen ke kë an tɛ̈ can ë juɛɛr thïn. Ai. Ai, ke yen ka. Bï piny abɛ̈n akulei bɛ̈n, bï bɛ̈n akulei bɛ̈n, bï lat abɛ̈n akulei bɛ̈n, malën ke, malën ke, malën wei, ya ke tiɛm ke bɛ̈n. Ya la, yen ya riɛm na dɔm bäny wei, ya la, yen ya riɛm na dɔm du cie. Ya la, yen ya riɛm na dɔm bäny wei, ya la, yen ya riɛm na dɔm du cie. Na bɛ̈n akulei bɛ̈n, bï bɛ̈n, yen akulei bɛ̈n, la da bɛ̈n akulei bɛ̈n, balën ke, balën ke, luaŋdɛn wei, ya cï tiɛm ageer bɛ̈ny cïn ye piath. Thiëëc bɛ̈ny. Amin. Cïn ke lueel, lɛc. Wɔ lec Nhialic. Wɔ lec Nhialic. Ɛŋö, yïn kën mïth. Aya ŋic la ke piny tei. Wek cuk lec wek mïth ke Guɛlɛc. Wek cuk lec rin ke bɛ̈ny. Alec jëŋ. Wek lec nɛ̈dï. Aguar weda. Wek lec nɛ̈dï. Ŋɔ̈ɔ̈r cïn wek ŋɔ̈ɔ̈r Juba. Piny Juba. Wek bɛ̈i yen Anuɛt, yen ka Anuɛt kënë, wek Guɛlɛc. Cï ke pan Anuɛt wä cï kɔc nɔ̈k kënë. Aca bɛ̈n piny, cï man ca nyanduɔ̈n bɛ̈n piny. Cï ke dït, aya lɛc. Ke lec ke ke cïn de mɛr thïn, de bɛ lueel, bɛ biɛt thïn aliu. Aya lɛc bac ke lueel. Ë Nhialic ke lec, ke dhuɔ̈k alɛc. Man cï wek ŋɔ̈ɔ̈r bɛ̈n pinyduɔ̈n Juba, ba bɛ̈n në bäk piny Guala. Aya lɛc. Ku mɛnhduɔ̈n ca yiɛ̈n wɔk, lec wɔk wek aya. Man yïn mɛnh cï ɣɔɔc, wɔk aa kë, wɔk kɔc cï ɣɔɔc, wɔk aa wuku. Pan bï thïn kek në ca ŋën, ee thɔn ë liep. Yen ke të bï thïn, yïn jɔ jɔk. Yïn jɔ jɔk, ku tiŋ jɔ ɣɔɔc. Tiŋ jɔ ɣɔɔc, ku jɔl bɛ̈n pande, kɔc ke bɛ̈n ku ŋën ke guur, ku piŋ ke röt. Ku jɔl lɔ cieŋ, bï jäl aman yïn käŋ ya looi, looi ke rou, akäŋ ke rou bac ka bɛ looi. Mi jäl lɔ cieŋ, cieŋ kuat, bïn kuat de cieŋ, ba jɔ bɛl dhïth ya. Ajɔ bɛl dhïth, ba kɔk pan bɛ dhïth, na jɔ raan dhïth na ka bɛ̈n pan, ba bï jɔ jam ɛn raan abiëër, ba raan kɔŋ ŋɔ̈ŋ, raan cä dhïth, en ke ɣööc yï. Yïn kë pei dɛ ɣööc yï. Ba kɔc bï dhiëëth kɔc, bï kɔc dhiëëth en. Kë kɔc we nïm kuur ku bï Nhialic cɔɔl, ee ba la dhïth. Ku jɔ lɔ cieŋ yic. Yïn jɔ lɔ cieŋ yic. Yïn jɔ ɣɔc, jɔ lɔ cieŋ yic, yïn kuat jɔ lɔ cieŋ. Kuan ë bɛ̈n ë bɛ lɔ juc tɔ̈ yïn thïn, ɛn monydun ë acie. Abɛ lɔ guɛ̈ɛ̈r. Abɛ lɔ guɛ̈ɛ̈r kë kɔ̈k, abɛ lɔ guɛ̈ɛ̈r, abɛ lɔ pande ku jɔl ke cieŋ. Diäär kɔ̈k ake ɣɔɔc ënë wäär, kɔc acie ku ka lɔ, na lɔ kɔc lɔ lɔ, ee lɔ bɛ̈iken, ka lɔ ku man kɔc, ka kɔc lɔ man, akuat lɔ man. Mɛnë yïn jɔ ɣɔc, aba kuan ë man nya, ka bï jäl a yön aŋïn ëtï, bïn ë lɔ man. Ku na ye wɔk ayï lueel yïn, yïn ë ɣɔɔc, ku ba kuat lɔ cieŋ, ee cieŋ ke ɣööc. Ku dhïth, bï kɔc ë dhïth, ake ɣööc ke yïn ɣɛn. Rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Kɛn ë wëi Bɛ̈nydït. Ë riɛɛr, ë riɛɛr, ŋäc wok, ë riɛɛr, jɔ wok, ë riɛɛr, ë riɛɛr, ë riɛɛr, ŋäc wok, ë riɛɛr, jɔ wok, ë riɛɛr. Man karac adiäk, man karac adiäk, man karac adiäk, Yecu aŋäär wok, luya, aŋäär wek bänyïn, we wä bɛ̈n kɔ̈k ke cï, Rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kënë bï mïth ke Guɛlɛɛi. Rin cɛn cɔl Kuur Biöör Kuur. Ɛn ke wun Athiëŋ Agak. Ɛn ke wun Athiëŋ Ajak. Mïth ka Jaŋ Jɔk. Aye wek ka cï ke bɛ bɛ̈i paan Ajak ku Guala. Ya riɛl tääu ka Nhialic anɔŋ riɛl. Ku tɔ̈ cä Athiëŋ Agak. Ɛn ke wun Athiëŋ. Wun ë de Kuur Mariam. Ɛn ke ye wek ke mïth ke Guɛlɛɛi, ke ya la jɔt kaŋ, ya lɛc bɔ̈ wek. Wä duön acï bɛ̈n kööl wäär bï ca yöör në buk, në buk gɔ̈k ka cä ŋa liɛɛr. Yen ke yen ɣöö cɔɔc. Yen paan. Kë luɛɛlkë, paan bï thïn, ke paan cï riääk. Nɔm yen ë lɛ̈k. Kɔc ye ke ŋiɛ̈n ke rɛ̈ɛ̈r ënë ka, aya cuŋ cï rɔt cuŋ cuŋ. Acïn ke nyin ye ke ke yïn, ake tɛ̈r bei, në kɔc ka tɛ̈r. Tɛ̈r yï lë, tɛ̈r yï diäk, nɔŋ ciɛɛr, nɔŋ bɛ̈ɛ̈r, nɔŋ nuɛɛr. Jɔl bot abï la thïn. Paan cï riääk. Ku ka kënë puɔ̈l ke raan töŋ cï döŋ. Yan we dhor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Kë luɛɛl, wek mïth, kë në lueel mɛnhkɛi, Ë wɔ nuan wek ke kɔc dït cï dhiɔp ke. Ajɔl meth la yöök tïtï, jɔl kuɔ̈r yuk ke mɛnhdiɛ̈. Ka yɔɔt wei, lueel kɔɔr kɔ̈k piɛth cït man ke kɔ̈k. Ka cïn ë tëde. Kɔɔr ë ke ke ka yöök ke kɔ̈k. Cï man yic. Wut duɔ̈t tɔ̈ wur ë tɔ̈ ɣɔ̈k piny. Na le nɔŋ raan man ka yök ë Mabiöör. Le wek wek nyïïth thii ka. Cïn ke tɔ̈ kënë bï kɔc rëër, bï raan bɛ̈i në yai cï manë. Yïn bï bɛ la nyuɔ̈ɔ̈n në yai cï manë. Cïn ke tëde ku we bï la në liɛɛr, në liɛɛr we guɔ̈t diäk. We bï tɔ̈ në aliiric. Aliir paan Nyara, paan Nyara, paan aye cɔl Nuɛɛt, mïn ye ciɛ kɔc ɣɔn. Kɔc aa bɛ̈n yï lën ruɔk ke, të ciɛ kɔc, të ciɛ kɔc cïn akuc. Na ɣɔn cï ŋɛk jäl luny dhöl, wël nɔm tëde. Ŋɛk jäl luny dhöl, wël nɔm tëde. Ŋɛk jäl luny dhöl, wël nɔm tëde. Na cɔl na raan de jɔl jam bɛ̈t tëde raan bï lum ke kënë gam Nhialic. Tënë ke gur ke kɔc rɛɛc cï thök. Cïn ke gut kï, cïn tëden cï ke la thïn. Acïn cän, ku ka cïn tëde pei ë tueŋ, ku cän den, ka kën ka. Yen yïn mɛnh Ajaŋ Jɔk cï bɛ̈i ënë, kɔc ku ka. Kɔc Maŋuaŋ Ajak, tuŋ pïïr cï man në, aba ya ŋïn cï wuur. Ë ke caŋ ke diäär kä, aba ke ya ŋïn cï mërku, në tɔ̈dun ë tɔ̈ yïn. Ba paandu cieŋ, ba ke mïth ke Maŋuakkë, ba ke bɛ cieŋ, abï tɔ̈ ke ke ye kɔc. Manden ë cï ke cieŋ wäär, acï wuɔ̈nden ke cieŋ, raan ë cɔl Maŋuak, ee mathɔn ë wun. Ke ka lɛ̈k ke week, ba ke piŋ, ku aba ke la lɛ̈k nyandu. Ë nyandu kën, ë nyandu kën, tiŋ aliɛɛr, ë nyandu, ba ke lɛ̈k nyandu. Bï paande la cieŋ, ke diäär niɔpkë, abï ya muthul kek acän monyde tɔ̈ acie. Ye cɔk cï raan dɔm, ke la, lë ka cï go lueel ke rac ke. Bï lueel ke raan diɛt. Ke lë wek në rin ke wun ku wa ku jɔŋ. Rin ke wun ku wa ku jɔŋ dït la jël. Amin. We mïth ke löŋ Ajak, ke lok kɔɔr, pan kɔ̈k ke Jɔŋ Aliɛɛr, ke ye pan kɔ̈k Aliɛɛr Jɔk, nɔŋ Aliɛɛr Ŋäär Gɔ̈k, ai rin, ai rin. Kë dïïku ë piɔ̈u thok. Yï lueel löŋ ŋäär nɔŋ piɔ̈u thok. Ë piɔ̈u thok. Cieŋ wɔ ke nyiëth ke yiic. Yen dhiëër, dhiëër ë cam. Liu nɔŋ Bor jö kan tuɔl nɔŋ wɔ. Aŋun rok ke thööc cam, ë kan tuɔl nɔŋ wɔ. Rueny tɔ rok ë kan tuɔl nɔŋ wɔ. Kɔc cieŋ kën wɔ ka ya lɛi ku wɔ ka nɔŋ wudut ɣɔn ë keek. Cieŋ ke yïdë ku cieŋ ke yïdë, wɔ ka thiëŋ de paan Bor. Ë ya lueel ë löŋ ŋäär, ënɔŋ piɔ̈u thok. De wony cen yï bɛ̈ɛ̈i thïn, ë wony gbɛlɛɛc. Raan cä yök wec cen, ë guɛl. Ke rin ke päc aya, de kɔ̈k Lukuac. Të päc Lukuac, an jam alë, të cï wɔ mɛnh bɛ̈ɛ̈i thïn acie wɔ guɔk ke, ë tak kënë Nhialic ke mat. Bï naŋ Ajak, ku Ajaŋ, ë cɔl Ajaŋ Ŋɔŋ Makɔc, ku të ya Aliɛɛr Ŋäär Gɔ̈k, de Ajaŋ Jɔk. Na ye ɣa, ke ka cie ŋäär cï rok kë yen ë cɔl Ŋäär Gɔ̈k. Ë miɔɔr ku miɔɔr aŋäär në ɣölic. Aŋäär ɣölic. Ku Ajaŋ Ŋɔŋ Makɔc, aŋäär në nɔŋ Ajaŋ Anuɛɛt. Agut miëth ë cam yen ke ye tɛ̈ɛ̈u wɔ. Yïn lɔ ba yï thar jäl ɣany piny apiɛth. Ye wɛ̈ɛ̈r, yen ke ye tɛ̈ɛ̈u wɔ. Ye löŋ lueel, yen ë kaar ruɔ̈u wɔ. Akek aa wɛ̈t dït ka mada, ë ŋɛɛr kun wëŋ Ajak. Ku le ke ye ŋɔ̈ŋdï, ŋɔ̈ŋ Ajak. Wak, ku jɔl Biöör bï lɔ. Ku le nyɔu, lɔ kuaai, jɔl anuɛɛt tu aku. Man yïn mɛnh, wä kɔɔr cieŋ. Cï Nhialic mar, en ka ye rin ka jiɛɛk mar, en ka yɛn adïn tääu ë gäi rɔt, gäi rɔt. En cï rɔt gäi löŋ aa, ee Nhialic ë lueel, buk mat në kööl. Yïn mɛnh de Juɔ̈r Ɣɔl, acak dhiëër ë kuk bï na kɔ̈u, ke yen ke të cieŋ ku ye. Diäär ku aa dac puɔ̈ɔ̈c. Thaa 4, mɛnhda ke puɔ̈ɔ̈c. Thaa 4. Cieŋ ka, en ke thöŋ yïn, yïn wɔ bɛ dhiëëth ke rir piɔ̈u, ku bï ya yïn kɔn piɔ̈u riɛɛr. We cuk loor, wɔ lec Nhialic në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An, ke jɔ them Majöŋ Acuŋ col thiɔ̈k. Yen ka wek kamaan wek bï ŋueny, ku wek cï bï ŋueny, wek bä ke lɔ̈ɔ̈k. Kɔc aa cie daai yiëk, ku wɛ̈ɛ̈r cï lueel akutnɔmic, yen ka yen raan bï la cieŋ, ku yen ka yï raan luath. Na cak ke ya kɔc guɔ mamuri awään wek cï dak, ke ka diäŋ lueel keek abï ke ya tɛm kɔ̈th ëmään, cï rɔt ben aa cuaat arëët. Wɛ̈t thii akuɔ̈c, yï kuai kënë anuɛɛt, acï raan tɔ̈ ë ke diëk. Majök ke thök kë ba lueel ke. Kääc kënë, abu, ɛn ka looi, ɛn ka tɔk tön. Bɛ̈ny röt thii yo. Dulawan. Dulawan. Bär mɔ̈th kɔ̈k ke cï ke bɛ̈n. Ee yen nyïïr guɛl, wek cak muɔ̈th. Aye cɔl Dulawan, awan kuɔl, an mony. Yen an mit piɔ̈u arëët. An ë jël awär muɔc pɛɛi tök. Ku lɔ ba lɔŋ tuɔn. Yen man ë mɛnh thiëëc nyiɛɛi man. Na ye man ë ke rɔt jäp awil anyin, ka na bɛ̈n ya ka cany. Ka wäär yɔ̈ɔ̈n en acïn kënë. Ku we mäth kek, can we muɔ̈th ke. Wäär ler wɔ wäär muɔc, wɔ ke lɔ wɔ lɔ gɔ̈k. Na cï rɔt jäl lëu nyin ë man köölë, awec ë bɛ̈n panda, ë man cï we bɛ̈n, ka alɛɛc ënɔɔnë we. Raan cï raan acie tɔ̈ bɛ̈n ke cïn kɔ̈k ke bië. Kɔ̈k ke bië, aa kɔc cït manduɔ̈në. Kek aa jäl jam lë, yaŋ adïda, ya gam mɔndu. Acï jäl yɔ̈k aya jäl gam abɛ̈n bï nɔm piɛth tɛ̈n. Kën aya lɛɛc nɔm wek. We mäth ke yan we diäär yic tɛ̈n. Ku lɔ laar ɛn, guɔ diäär ayök. Guɔ ke lɔ leec röt arëët. Yen kë ɣɔn yï diäär lueel, ee yen kë cï we bɛ̈ɛ̈i man, man we diäär we lɛɛc keek. Töŋ a wëlkë, paan cïn we bɛ̈ɛ̈i, yen ke paanda. Ku na tääk cï man wä tɔ̈u we thïn, ke paan thiäk wä cïn ee paan. Ku na jël kɔc bɛ̈n thïn, ke bɛ̈n ku yök yïn lɔ, ke ka rac arëët raan ë guɔ piɔ̈u. Le bï raan dɛ̈ lueel, nyan këda, cuk la de cï piath. Le bï tɔ̈ raan ë cï ya. Yen paandɛn, anɔŋ ɣööt ke nyïth ëmënë. Ku na ye cieŋ wäär thɛɛr, yen kɔc cieŋ baai, ku cï yen kɔc cieŋ, ë ya ɣön looi. Ë ya ɣön baai. Ku ɣön cï röör ka yï wɔ. Ku cï wɔ ke looi, yen paanda rac lɔ, wɔ ke bɔ̈ thïn wäär. Ku ja dɔm piny ë ɣööt ka. Na be raan ba la bɛ̈n aa lɛ̈k run tï, ka bï yöök kë cït kën, abï yöök. Yen yïn nyan bï dhuk, du la lueel, wɔ cï baai cu la yök ë paan yen kɔc cieŋ ŋadï. Nyïth, ana be raan dɛ̈ lɔ, ke lɔɔr ku lueel, ca paan wäär cu la yök, yen abuk lɔ wel. Buk lɔ wel, na be raan dɛ̈ la bɛ̈n miäk bï yök ë ɣön cït kën. Kën alɛ we nyïïr bï dhuk. Kë jal lueel kë yïn tiŋ wäär mäth, ë dik bï bɛ̈ɛ̈i të cït kën. Can ba kɔ̈kku, ba ke bï yök. Kë an ë lueel ya. Ku wɔ ye kɔc tɔ̈ në, wɔk aa yï diäär ke dac kueth, diäär cï ke thiaak ë kɔc Madina. Can na lɔ monydu man ke yï dac yuɛth, ke kek aa kɔckun nyickë. Ku na lok wälë, buk lööny dhöl wän yï kuɔt, wɔ lɔ wɔ cïŋ ë ke kuɔn gëlë, wɔ yïn cök ëlë, ku yök wä gen piɛthdun, ku lokku yenɔm. Alë, yïn bï lɔ ɣöök. Kën apiɛth en bï bɛ̈i en ba wɔ bï ŋic. Can kë yan ë lueel ya, yïn thiak man ku yïn cï bï tɔ̈ në. Tɛ̈dë ba tɔ̈ në ku go guɔ jäl, ba la tɔ̈ Madina. Ku na yuk yïn jäl ayök, ku kën wɔ nyic, ka yï piɛth. Yen ku ye piɔ̈ndiɛ̈ man yïn kɔn cɔn nɛ̈ŋ nïn, ba naŋ pɛ̈i ke rou en ë wën wɔ, ku ba jäl jäl. Kë luɛɛl kë, yïn cï aa tiŋda man, ku man cïn aa tiŋda, ku kɔckë, kek aa kɔcku, ku kɔc wäärkë aa kɔckuɔn. Ku ë naŋ këdu, ku këduɔ̈n, ku wäär tï ye këduɔ̈n, ku kënë ee këdu. Man ë dun ë piɔ̈u be looi lë, kë yïn cï bɛ̈n të peei, yïn cï ja bɛ̈n të këdu. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ke kɔc kɔ̈k cït kɔckë, abäk bɛ̈ɛ̈i miäk ŋɛk bï nyuc ku tïŋ nɔm. Ku yen ka yuk kɔɔr. Bï raan bï naŋ lec, ku ber mɛnh nɔŋ lec, ber ba bɛ̈ɛ̈i adë. Man wec ake leec we nyïïr ke Guɛlɛi. Wec kë piɛth acä ke. Tiŋ tök abï bɛ̈i. We diäär dïïr ke ŋa cï rɔt juëër, kɔc tiŋ tök. Ku kë koor, lawyer. Yen ko yen cï bɛ̈n baai, ëmën. Okay. Aywa, aywa. Kë ya Nhialic gam tɛ̈i, ke kuëëth cï kënë, ke kuëëth në läi, ke ye raan kɔc ye läi, ke kuënde. Ya kuc cï wään tɔ̈ wo mac cï wo, ke ye kuëëth kënë. Kënë ye manë. Wo cï anɔŋ din wala anɔŋ din dï nɔm ë diɛɛr yiic, akuɔc. Wo din dï më në kɔc yiic, kɔc cï ke cath, ke ya kälkë. Acïn këdɛn ë dït. Acïn këdɛn ë dït. Aman kë lɛɛc we gam we Guɛlɛi, ye kë wäär tɔ̈ wo cuai, tɔ̈ wo ë köl nyaŋ ë tɔ̈ wo. Na ye kë wään tɔ̈ wo pan nyaŋ ë cï ke we, ka cï Nhialic leec ku we cak leec. Paan arëëc, aka cïn löŋ të ye löŋ ben ku ke ka. Acïn kɔc. Ke ye ke bï liu cï man. Yen ka ye kɔɔr kɔ̈k kɔ̈k. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen we Guɛlɛi. Awë bï jäl a cɔl Guɛlɛi man. Acï bɛ̈n ë raandɛn cï wo la leec. Acï wo yen nyande. Ka cie kë la yum, man ë ya lɔ wën agut diɛ̈r wën man. Bɔ̈ ke ya diɛ̈r wën. Rɛɛc rɛɛc wɔ. Wo cï Nhialic ke nyin. Cäŋ cä en wɔ. Tɔ jam, tɔ jam. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Man cï bï ka bɛ tïŋ thïn ke kɔ̈k. Kɔc wo cɔɔi jur kɔ̈k. Ku yen kë cï Guɛlɛi weer. Manë ë dhil lɔ̈ŋ. Anɔŋ kë ber bɛ̈n ke ye kë cït kë ye wo köölë. Ka bï dhil lɔ̈ŋ abï dɔu, abï dɔu. Manë yen ke lɛ̈i de Nhialic. Yen we Guɛlɛi, aba jal tɔ̈ ma cɔɔl aku cï Guɛl akën bɛ̈n. We cak leec. Yen ë yic ye wɔ tɔ̈ nɔn. Manë kë cï man lueel ë yic. Wɔ tɔ̈ jiɛth. Ku nyin dhɛn, ë cɔl tueŋ wën ke cïn këde cï ye kan wë cɔl dhïŋ kï da jam. Wɔ ke nɔŋ dhïŋ kï, aliu ku man. Ku na ye man, ka cä yök, Ee yï de kë lueel, an, miäk ku bɛ̈n ke bɛ̈n ë thaŋ, ka cï rɔt bï bɛ looi ya. Tɛ̈ Nhialic tïc, tɛ̈ Nhialic tïc, ala piɔ̈u yum. Kë an piɔ̈u la yum kë wëi nyïïth ya. Ku yïn tiŋ dïn cï bɛ̈n ë wën. Wek ke duɔ̈k kuath wei, ku duɔ̈k wek wɛ̈tkë. Cakë acaca. Wek, yï man ë wën nɔŋ cie kɔc ke bɛ̈i, ee tik bï tamam. Yïn taŋ kedhie, ke kë yï cɔl ë dhiöp cie thou. Ku ke muk paan, yen ka yen ye nyic, ë duut apiɛth. Yen acï Nhialic, ke bï bɛ duut, ke bï baai duut, cï bɛ̈i, ke yen ka dɛ ke wo bï ya la yök, ɛn ya dɛ ke wo wɛ̈tkë, wo bï la yök ye, acan wëi cïn wëi, ë wo la wɛ̈i ya, ku acï dhiënde acï wɛ̈i. Wëi nyïïn, pälkï kë wo wä dɔ̈ɔ̈r yök wada, të cï marɔ̈ɔ̈r yök baai, ke ka döör yök. Duɔ̈kkë wɔ ke bëëth ë lööny dïït. Duɔ̈kkë wɔ ke bëëth yak wo cɔɔi kɔc ya. Ku yen ka ye cäŋ la tueŋ. Man yen ke yen kënë, we mïth ka Gualɛɛi. Bäk jam ya gɔ̈k röt wä ya. Nɔŋ tiŋ dït cï jam ya. Ku wɔ cï jam ya man. Rin ku lueel bï ke bï. Rin cë aba lueel, ye ŋö dɛ bï rin cë ke. Man yen ke yen kënë? We mïth ka Gualɛɛi. Lakë thɛɛi ke piny, wa diäär dït aa tɔ̈ ke jal ke ya yɔ̈ɔ̈k. Rin ke wun ku waa ku jɔŋdït ajëk. Ɣɛn cɔl Mary Adun Manyiën, an tï man we cä piŋ kɔ̈k. Jɔl a thiëk dhiën. Man rin cï kan cɔl Mary Adut, rin ke bänydït. Ku na le miäk ku la we yök cäär jɔ. Anɔŋ mɛn cie luel wën tën. Ke we baai ke, acɔk ka tïŋ wun. Oh, cä piŋ wun. Yen ka yïn cu lec. Yïn cu lec Mary. Le na la kɔ bɛ̈n. Hey, bian ke cak tɛ̈n aba ka lueel. Yen ke, muk, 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 muk. Athiɛɛn Nhialic tï. Diäär cath kënë ɣɛn kë. An cath wën tïŋ kuany Gäräŋ. Na kuany ya. Gualadï. Gualadï. An cath wën tïŋ thäl ŋoŋ, mane thäl ŋoŋ, acïn raan dhuɔɔk. Yen ka looi. Luel, luel, luel ke rin ŋac bɛ̈n. Rin ke bänydït kënë cɔl Nyandiälu. Tïŋ pany. Pany Yäärë, Gualadï. Cɔl Nyandiälu. Athiëŋ Ayol, tïŋ de thäl ŋɔ̈ɔ̈ŋ, thäl kɔc, thäl kɔc. Ya, Kuɔl, yïn ke döŋ. Jɔl a cɔl tɔŋ nyic, tɔŋ nyic tɔŋ. Yen ë dik. Kë luɛɛl kë, raan bɔ̈, yen ke bɛ̈ny ɣɔ̈k kuɔ cɔk koor të bën ke kueet thïn. Yen ke bɛ̈ny wut. A wäär thiɛɛk, atɔ̈ muk thuɔl ë dei. Yïn bï lɔ̈ŋdu abï lueel lon Adöl. Ë ca lueel në ke lon ala ku Adöl aa ka ke kedhie. Wala ma ë jɛl gun të cï raan cöör, acïn kë liu, acïn kë liu wäär. Ka jɔl aa ke rum ke man abël. Abël ke lɔr, abël ke jɔl. Abël ke lɔr, gɔl kɔn bër anyut, awär aken ba jɔl kɔn, bër kɔn ke lɔr. Yen ka we malɛn cë. Pany ë cɔl Pany Yär. Pany Yär Ajak. Yen ka ŋö cɔl malɛn cë. Yïn raan cï bɛ̈n yen, yïn malɛn cë. Kën ë roŋdɛn ë luel yic nhial, ke nyiëth ke yiic. Nyiëth ka, nyiëth kuɔ ka, ku ca wɔ ba luel awe jɔt ke ënë. Wɔ rec. Cɛ naŋ të piɛth ë lueel aka ler we thïn. Wɔ cï jël nyiëth kuɔ ke yiic. Ke nyiëth ka, gɔl ke nyiëth thiɔ̈k aka ŋën ke kɔ̈r. Ku nyiëth dït cï dït ka. Ai mïth ai ke cam. Ai cï riääk bɛ̈n, man an cï riääk bɛ̈n. Kek aa nyiëth kuɔ ke ka wɔ bï jɔt pïïr. Aman en tiŋ kë bɛ̈i. Ku ŋën nyiɛth, nyiɛth dhɛn, ke du luel cï bɛ̈i të rac. Ë miɛth, nyiɛth dhɛn, ë miɛth ana, acïn të cï miɛth bɛ̈n thïn. Ku lɔr ë nyiëth ke yiic, yïn la bɛ̈n yïn cï kuɛth. Ke nyiëth ke yiic. Aman ë nyiëth kuɔ ke, duɔkë wëi cï nyiëth abac. Ai nyiëth nɔŋ ë pïïr kɔc. Amanë, acï bɛ̈ɛ̈i man cïn ë bɛ̈ɛ̈i, ku monydu ya cie, ka bï jäl dhuɔ̈k tëde ciɛɛŋ nhial. Paanë, ke paan tɔ̈ wɔ thïn, ku paan raan cï piëëi, ee ba la looi tɛ̈n, ku ye paan ë paan yic aya. Ye käŋ bɛ̈n ë tï bï bɛ̈n en, ku ye kɔc lɔ bï lɔ tëtï. Aman yïn, yïn kën kuɔ̈c thiaakë, abär ënë, ke yïn cï wiëk cɔk yïn cam ke nyiëthkë. Alɔɔr Madina, yïn la ka ku Madina alɔ ke yïn. Aman yïn kën kuɔ̈c bɛ̈i. Yen, akɔɔr ba ke luɔ̈i kedhia, ba të bïn la tɔ̈ thïn, ku të ca waanë, akɔɔr ba ke luɔ̈i. Man ë we malɛn cä, kë cït kënë, abɛ̈n raan dɛ̈, ke nyïïr ke ya ba dhiac ke bɛ̈n jiëc, dhiac ke bɛ̈n la bɛ̈ɛ̈i yen. Na ye nɔŋ raan bï jäl a jam ku luel ke të rac kënë, ka cie mɛnhdiɛ̈ la thïn, ke ka bï jäl a la lueel raan. Abï jäl a la lueel, ke kɔc acie röt kuɔ̈t ëtök kedhie, ka bï ba daŋ tëden dɛ kɔɔr. Aman cï we bɛ̈n, ku cak dhiëër we cam, ken ke tï wɔ tɔ̈ thïn, dhiëërdɛn ee ke yuk tom yuai ku rëërku. Ku ya dhiëër të cï ciɛ̈n ɣɔ̈k cï man cï ɣɔ̈k liu paan Bor ëbɛ̈n. Aye wäär ka ye woŋ guaar kënë abï piny rëër abac ke yök bï dhiëër jal. Ku man ɣɔ̈k aa liu. Këriëëc ëbɛ̈n ë rac cuɔ̈ɔ̈t. Aman duɔ̈k wɔ ɣɛɛc ye, duɔ̈k wɔ ɣɛɛc ye ke të ye dhiëër, të ye dhiëër ka cam, ku të cieŋ ë ɣöt ke nyit. Acïn ë ɣöt. Yen ke nhiac cï mɛth lueel, ë riääk ke nyiɛɛi ɣöt kua. Riääk ke nyiɛɛi ɣöt kua wäär cï riääk bɛ̈n. Anyiɛɛi acie wän ke ɣööt kua bï ca riääk. Ɣööt kua ke nɔn yuk ke looi wan yï week. Ë riääk wäär cï bɛ̈n en ke nyiɛɛi ke. Ku acie en, ku acie nyieth, man cie nyiɛth tɔ̈, ë tër lɔ̈ŋ. Cï kën a nyuɔ̈ɔ̈cë, cï man ë week manë, ke raan akör aɣönden, ɣönden nyiɛth aye piŋ ku le nyiɛth ŋeer ku bï ku tɛ̈ɛ̈u. Ke ya ɣöt acï deŋ kɔc yiëër. Man ë ka yen ke röt tiɛɛt. Ka cie kërac ë duɔ̈k wɔ, duɔ̈k wɔ raan dɛn dɛ̈ be la gual amiäk. Duɔ̈k rɛc ka cieŋ ë ɣöt ke nyith, acie ke yï wɔ ke cieŋ. Wɔ bï luui maruɔ̈ɔ̈r. Man ë wɛ̈t de ka. Yen kë ca looi we malɛn cie kë piath arëët, cï we bɛ̈n. Ee kë piath arëët. Tɛ̈dë naŋ ke ye kɔ̈k ke bï en ë nyanduɔ̈n, ku në rɛɛc ëdɛn. Aye we wël enɔm ba bɛ̈i, ke kë piath ka ca looi. Ku yen aya, abï të piɛth en ben rëër thïn ë kɔɔr abï yök, cï man ben ë dhuɔc cie. Ku cï kan bɛ̈n, bï wɔ kan bɛ ŋën, ë wɛ̈t piath arëët. Man ë kënë aya lɛc, aya lɛc ënɔŋ week, cï we la ba röt dhiël en, aya lɛc dït arëët. Man ë jamdiɛ̈ abï kɔc tɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Ë cɔl Peter Maläk, Maläk Pac. Aya. Ke yen we nyïïr ë Kɔl Ŋaar, we cak muɔ̈th. Ɣɛn raan cɔl Jɔŋ Ayuɛn. Ɣɛn wën wul ɛn agam ŋuɔ̈th. Ku jaan rɔt akäŋ kerou. Anɔŋ wɛ̈t cï Aliɛɛr Maluak lueel wäär yïn man Magak. Wɛ̈t wäär ë lueel ke lɔŋden guɛlɛ. Ajal bɛ̈i lɔŋda mɛn. Kë kuany acök, aya gäu Maŋuak yen ka kan leec number one. Kë lon piɛth cï looi, bï lɔ bï wɔ jar lɔ ŋäär ciɛlic. Wɔ cï mat ëmën awɔ cï atök. Wɔ cï mat wën lɔ ŋäär wën thɛɛr. Mën yï wɔ mat tɛ̈kdɛ akën lɔ media nyin. Cï man ë nyan ë Amer Bol ke tï. Ë nyan Maluaŋ Agut tɔ̈ nɔŋ week. Në ke cak abïn a yɛn yuɔr. Ë nyan Agut tɔ̈ Diŋ. Ë mɛn thɛɛr kënë. Ku mɛn cït kë dït wäär jɔl ku looi, muɔny dor kën wɔk bɛ ŋïn Jebel Dinka, ë kënë tɛɛkde akë rɔt kan looi. Kënë aya lɛc ënɔŋ ë gäi, luɔi piɛth cï looi, kënë wäär yic ken cï cath kënë yen. Acan bï nuɔɔm ë kɔc ŋɔ̈ŋ Ajak, bï lɔ ke lääu, ku bï cïn kërɛɛc kɛɛŋ rɔt thïn. Yen yïn Akuɔt, lɛm luak ë cï jam la wäärë, aluel wɔɔk, wɔ raan ë cɔl Maleŋ Maŋuak, aluel wɔ cï piny ke nhiaac wäär, agalam kuɔ keek aa ciek thok. Ku galam duɔ̈n wën ë mony, aluel ke thok la bɛ̈ɛ̈r, aba lɔ ku nyuɔ̈i thar, ku lɔɔr ku jäl nɔm määr Maleŋ. Yen wɛ̈ɛ̈rë, yen ka cɔɔn ca bɔ̈. Yen paan kɔc ŋɔ̈ŋ Ajak, awu paan kɔc Maŋuak Ajak, ka ye paan kɔc kon ŋɔ̈ŋ. Ye ka jël gɔl agäu, ajël lɔ yï ŋɔ̈ŋ Manyaŋ. Ku raan dït ya ŋïn cï dhiɔp ëbɛ̈n, acïn të töŋ ye kek ë nïm lɔ kuur thïn Madina. Na cï rɔt jäl gɔl agäu mënë, ke wɔ kuc të bï wek ɣap thïn wën aŋadï, wën agäu. Na bä lɔ ɣap Madiŋ, ka bä lɔ ɣap ënɔ, ke paan kɔc Maŋuak anɔŋ ë kɔc, agäu anɔŋ wär ë mäthke, anɔŋ Kuɔɔt, ku ka nɔŋ Pancol, Pancol aliu, ku Pancol yen ka cï nyïïrke adöŋ ë ka tɔ̈. Ku kë yïku ŋïn ke piath paan Madina, ë ya tik, yen ka na cï rɔt lɔ cɔ̈p piny të cïn paande ɣau thïn, ke paanden yen ka ye guɛ̈ɛ̈r. Yen kɔc ke Kuɔɔt ëbɛ̈n kek acïn paan tök, ke paan Madina. Na lɔɔr miäk, bä ɣap Juba, ka ye këduɔ̈n Madiŋ, ka ye Kampala, dhaman cï Nhialic we cɔɔi kɔc, awe bï jam mɛr wɔ yiic. Ku lɔ paandu lɔ looi, yïn man Magak, wɛ̈ɛ̈r piŋ apiɛth. Ka cï bï ya Maleŋ töŋ wäär yen ye paan, acïn bï ya lɔ paan. Kɔc ke bɛ̈n abï ya lɔ thïn. Ku anɔŋ kë rac ciëëk tɔ̈. Raan ë jäl miäkdu, le tëden ë luɔi, na la thiik alɔ bɛ̈n, bï ku cïï wënde, ku wënden ë dhaadu, yen ka tɔ̈ tiɛŋde thïn. Kɔc wën cï lɔ̈k bɛ̈n baai, ajël cool aköl, ya ŋadï aliu, ya ŋadï aliu. Ala thiik ku bïk aluɛɛn cï guɔ̈p tök ë luɔi. Raan ye ka ke jäl cɔ̈p piny, ë ya tik. Kakë kek aa ke kueer ku kek ke rou, ee ke cɔl ciëëk, ku jɔl aa ke cɔl löŋ. So na lɔɔr miäk, ku lɔ paandu lɔ looi, ke yïn tiëër nyin kuandu ka. Tiëër nyin kuandu. Yen we cuk ke loor, we cuk kek leec arëët. Acan kë cɔl nuɔɔm apiɛth, bï looi ku kuany cök, gut cï bï thök apiɛth. Kë yɛn agäu leec tueŋ, na kënë looi wäär, ka cïn këde, na ye yï wɔ kuël ku tëëk ku tïŋ nɔn ë buk tuɛŋ ŋɛc. Yï media, yï ŋöt ëbɛ̈n, këde cïk tök. Ë tök kënë. Anɔŋ wɛ̈ɛ̈r cï Majöŋ Acie lueel. Majöŋ Acie we yɔ̈ɔ̈k we nyïïr ke guɛl ë lueel ë, akɔɔr bä röt cɔ̈p piny, bä ciɛ̈r Akuɔɔt. Anɔŋ kë yï raan ë wundiɛn lɔ ku lueel kënë aya lueel alä, ke yï ke duɔ̈n ke gam, wɛ̈ɛ̈r Majöŋ ë lueel. Yen kɔc acï thöŋ. Yen kɔc acï thöŋ. Na cä röt lɔ piŋ, we gurum wäär, ku cie we röt lɔ piŋ anɔŋ dhël piɛthduɔ̈n, cïn monydu tak gëk ka ca yök, abï lɔ dik kënë yïn. Ke wɛ̈ɛ̈r media acïn bï col kuany cök. Ca piŋ? Ka cïn col kuany cök. Cï man galam ke ya liɛm aluak en yï Malek de, cïk thok cï. Ku këduɔ̈n tï lɔ wat, wën ya gäu. Kakë ke rou ga ke bɛ̈ɛ̈i ɛn ke. Ë bä röt piŋ, wën gurum cï rɔt nyiic kënë wek. Ku ke paan Maŋuaŋ Ajak ëbɛ̈n, na le ye looi miäk gäu, Madiŋ ke paan en ke paan raan ëbɛ̈n. Ku raan bä gäu aa thiëc thok len bɛ̈n tër luɔi, ke yïn, jɔl lɔ lɛ̈ɛ̈r, ɛn cï kɔc tɛ̈ɛ̈n. Wɛ̈ɛ̈t diɛ̈ ke, ë kuanda. Kɔc cï döŋ, an cï döŋ wan kɔc ke dhïc, ku jɔl aa raan bï lɔ̈ŋ bï guur Maköör ŋa? Aa Maköör Gäräŋ Maköör, or Abraham. Ënë ke raan bï lɔ̈ŋ, ënë ka bï guur. Të can ë mac thïn wën, ënë kaar bï la thök ë kɔc dït. Yen ke të yan ë wɔ thïn. Ku na ye bï rɔt looi dë, ë ka ca nyic abï ca cï këdï. Yïn thɔn ayuɛ̈n yïn bï bɛ̈n. Yï gol ka kɔc dït ënë ka mace. Kë duɔ̈n ba jäl juiir aa. Ee Nhialic piŋ. Amen. Ya lɛ yen ke yï wär jɔt nɔm we wedhia, cï raan bï ya yiëëc dïndë. Ku piɛth yen raan rɔt jɔt, ë ba kɔn nhiac ke lueel ba ke ya nyic ya ke ka dek ka kɔɔk ka kuɔɔr. Ku na ye raan ë jäl jam ciëën, ke wɛ̈t de lööm raan tueŋ. Ka ke tɔ piɔ̈ɔ̈th ë wɛ̈t wën cia cï ŋäth. Yen kɔc la maan ë kɔc tiam, ke yen ka cï ŋɛɛr ë lɔŋ le thïn. Ku man ë ya, ë piath arëët, thiik. Thiik ë wuɔ̈c, ku bä la ku pal ëmënë, tɔ pandɛn wën thɛɛr. Ku kën thiai kɔc cï gäm, ee kë piɛth cï bï ya yök aa tueŋ. Man wën lecku ke, lon cïn e looi tï, acïn kɔc nyic. Alec wɛ̈t kuɔk cï bɛ̈n kën week, kën ke week ke tɔ luɔi. Can bï wɔ bɛ bï nyuɔ̈th, ke ka ber lueel bï wɔ bɛ nyuɔ̈th wek. Na cï tɔm bɛ lɔ̈ŋ cï man wäär, ku lueel kë ka cï dït ber bɛ kur nɔm, ke yï raan dɛ̈ kuc rɔt ke wek. Yen ɛn ke thɔn ayïn abuk yök. Ɛn ke wundït ɛn ke mɛnh ŋic, man wäär lɔ wɔ bɛ̈i. Wɔ rëër en ë buk wɛ̈t cït kënë jɔ bï looi, ku bï kɔk ke cït kë cï la looi. Yen aa lɛc ka dhuɔ̈k wek rin ke wun wäk dɔ̈ŋ cïn acï. Good again. Anɔŋ dïn ë jam ku lueel ë, lueel an, cï cɔl ayum rin ke bɛ̈n. Tääu këda. Cɔl ayum rin ke bɛ̈n, ku jɔl Ë an, tääu aya, ë dïn ë we mïth, ke kɔ̈k aa jak gok. Ë yï pan, ë pan raan cɔl Ŋɔ̈ŋ Makɔ̈t. Ku jɔl bɛ̈n, ku jɔl wënden ë jam jɔl pïïr. Jakï ka jɔl nɔŋ pan. Ku na ye wun ë baai, ke Ŋɔ̈ŋ Makɔ̈t. Kööl wäär, piɛŋ ɛn ë kënë. Na wën thiëndït, wa ja lueel, cakï lɔ, cakï gɔ̈k, cakï bï. Atɔ̈ miɔɔr töŋ ë tɔ̈ tënë baai tënë ka looi, ben ë bï looi. Kööl wäär tueŋ ɛn të ka rɔ̈m ɛn ë Gualɛi. Ɣɛn ë thok, ku ke ke ca tak, ku ca bï bɛ̈i, në ke cɔ̈kden acï bɛ bɛ̈n, nyan alir jɔk, ka nhiaar arëët ë Majök. Kööl wäär yen piɛŋ ɛn keek, ke luel aka la bɛ̈n cirkat, ŋadï Jabal, wään yïn cirkat. Go thiëëc, cï nya bɛ̈i ke cï nya waai? Go lueel ke cï lëu. Go lueel, aiwa, lëu bï dhiël ë pan. Na cɔk bɛ bï dhuk kënë ye, ke cï wun mara ke cï wun ye bɛ̈n. Ke ye pan. Anë wɔ thïn ëmën ë këriëëc, ke nhial wël raan thïn, në wɔɔk ëbɛ̈n, ku ka yeku lueel wïc arëët, acuk pɛl. Man ë wäär yen bï ke luɛɛl, na cï Nhialic ke ŋɔ̈ɔ̈r, ke kɔc apuɔth, ku ya wut thöl, bɛ̈ny piɔ̈u miɛt arëët. Yen ku piɔ̈u miɛt, yen ka ɣɛn dïn ë lueel. Ka lueel ke ke, kɔc ka thiaak wäär, ku ka ke la piŋ ëmënë. Ke na lɔ nyïïn raan cït man Majök cï cien tɛɛm, aluel jäl. Yen ke käŋ lueel. Ëmën yïn raanë, yïn cï këpiɛth lueel. Naŋ akuɔt. Wäär man ke wɛ̈t ke cieŋ baai. Ama ke thiak tueŋ, ku thiak ama cök, ajar ke wɛ̈t, ajar ke wɛ̈t. Yïn ŋuɔŋ ke ŋadï, ke ma ŋuɔŋ. Awär ka ama lööny wei, ku döŋ tiŋ. Tiŋ wäär yen thou wäär jam. Yen a dɔm bei wäär. Nɔŋ kë ŋanë, ke cɔl ɛn ë ŋadï tï, ë yɔm ë jök ë. Wut kööl ë ben thou. Bï lɔ wɛi piny. Tiŋ, ë ba cieŋ. Ba cieŋ. Man aa piɛth. Ku ke lɔ kën kɔ̈k ke. Na jɔlku baai gɔl ëmënë, jäl gɔl ya kuɔt kënë nyan. Aye kɔc ke röl ë kä. An ben kɔc röt cuɔl. An mi piɔ̈u ë ŋadï ë jam. Wut kë wäär yan jam ke kën ku luɛɛl ë. An lɔ malɔ. Ku kɔc abï la bɛ̈n. Kɔc ke jɔt cï yïn ë kuɔɔt, ca ka ke bï yïn ke ka ke cï bï bɛ̈n. Yïn ë kuɔɔt. Baai ka. Baai ka ba baai cieŋ. Cï nyan wut. Nyan wut ë ca atɛny de ruа. Ayïn ka kuc, kuany ë ca tɛny guɔ̈p. Cï mɛnh raan de la bɛ̈i, ka bɔ̈ ke luny cieŋ ye kɔc kë cieŋ. Cieŋda wa kɔŋ ŋɔ̈ŋ Makɔ̈i, wa kɔŋ ŋɔ̈ŋ Makɔ̈i, wa wɛ̈t tök ayek lueel. Pandɛn, wa wɛ̈t tök lueel. Yen yïn, ë dik, ajuëc ba ka lueel, aliu. Yen ca lɛc, yen ca mïn, rin ku wïc. Rin ku, rin ku. Në ka ye cɔl TikTok Majöŋ Ŋɔŋ Ajak. Good, good. Bye. Yai bɛ̈ny. Wek ca leec nyïïn ke ba lɛc. Tiŋ acie gɔl nɔm ɣɔn. Tiŋ cï kën acie gɔl nɔm, ku ba la thïn ëbɛ̈n. Run en ke cï jäl bɛ̈n ë run. Yïn akuɔɔr. Kɔc ke dhïc tik ke yen tik cak arëët. Kɔc ka ke bï tiŋ cɔl ruk ë, aya ruk ë dït kɔc, bät ke dhetem. Kek aa ceŋ paan, ku wën ë tiɛŋ muɔi, kek aa ceŋ paan. Kën tik thiak arëët, ka tik ke ya raan. Then na cï nyan man cien yï thiak apiɛth ëlä, modu ë mɛi ka ciɛ, cäŋ aliɛɛr. Wut yïn tɔ̈u awutdu, wën cï tɔ̈u moor. Acï nyan mɛnh de bï, acï cïk mɛnh de bï, ke la tɔ̈k man, ë karac. Ë tɔ̈k man cie, ë tɔ̈k wun cie man cïn bɛ̈n. Yïn kën kan loŋ amodu man, kek bï yïn we yai. Ku le wudu yök kën yai. Yen ke tik në tiŋ ciɛ̈r ke cï dhïth ka, ku tiŋ ciɛ̈r ke cɔɔk ku nyaai nyaai ka. Panë, tiŋ Nhiapiɔ̈u. Tiŋ Nhiapiɔ̈u, yen nɔŋ Malek, yen nɔŋ Pancol, yen nɔŋ Kuɔt, yen nɔŋ Agäu, ba cieŋ. Ë ba cieŋ na cï Nhialic bɛ wër, yen lɔ nyɔrë. Ba cieŋ en ke ŋleni cak piɛth. Ë ba cieŋ en ke naŋ dhïŋ. Ba cieŋ piɛth. Na bï gër de we naŋ Nhialic, ke të lɛ̈k kï ka yïn akuɔ̈k. Wä bï bï guɔ lɛɛi. Ajaŋ jɔk alɔn yïn tënë. An raan. Ë bï kɔc dhiëëth raan cï Ajak anyic aliɛɛr ë kɔc. Ë kɔc dhiëëth raan cï Ajak. Alit piɔ̈u arëët, ku ë luk apiɛth Kolnyaŋ, an cï nyuc ënɔ. Tɔ̈ kën yï Mabiör Ŋuny, tɔ̈ kën yï Majɔm Malak, tɔ̈ kën yï Ajaŋ Kuɔrɛŋ, ë wäär yï Ajaŋ Kuɔrɛŋ. Kënë aya luel ba dhil raan. Tiŋ ye piɔ̈u thany piny. Bïn jiëëm, ë mïth ke yen athiɛɛi ya, ë mïth ke ŋïny ke nhial. Tiŋ ye piɔ̈u thany piny. Tiŋ piɔ̈u la cun cun, pande yen ë jal awai. Ca piŋ, thiɛl ë Nhialic ë pïïr. Tiŋ ë pande yen ë jal awai. Ku na ye pandu ba kuaŋ kuaŋ lë, yïn cï pandu, aca yen ë jal thiɛɛi, ë nɔŋ dhïn, ë nɔŋ wut. En ka an aruu lueel. Tiŋ töŋ cï wädït ke dhetem, kek aa ke cieŋ baai. Luɛl, cï nyiɛc bɛ̈ɛ̈i. Ku ka nhial luel ke, acie ke bä la wël nïm, ënɔŋ paan töŋ raan ë cɔl Acäŋ Ŋɔn, wɔ cïn acie, ayï nyan raan nɔm kut bɛ̈n, bɛ̈n, bɛ̈n. Lɔ bï kɔc cïn la, cïn ya, cïn nyan atil cɔk. Ë jal lɔ bï lɔ kuɛŋ, kuɛŋ, jɔl kɔc ta. Ëmɛn ë run acï ber ciɛ̈ run nɔn. Aka we mïth ke bär ŋɔ̈ŋ, acï ke wël nïïm. Cï Deŋ Ayuel wël nïïm, man ŋɔ̈ŋ dït abï ya pɔ̈k. Lɔ kɔ̈k kënë, kɔn ŋɔ̈ŋ ënɔŋ. Lɔ ŋɔ̈ŋ ma duöör ënɔŋ bɛ̈, mïth ke bɛ̈. Lɔ paan Deŋ Ayuel. Ca määr kë yïn cï lɔ paan ŋa, kë yïn cï lɔ paan duöör. Kë ye lɛ̈k yïn ka nhial, kɔ̈k bï ruk lɛɛc. An wun Amerika kï, an ke wun Amerika, Mer Bol. Piɛth arëët, run wäär acie ciɛ̈ run, wek cï bɛ̈n. Kɔc lɔŋ ë, akɔɔr bï wɔ cin dɔm ɣɔn keek. Wɔ cin dɔm ɣɔn keek. Na ca bɛ̈n wäär ya, bï raan dɛ̈ bɛ lɔ, ka bï wun, abï raan dɛ̈ bɛ bɛ̈n, bɛ lɛɛc, ke piɛth arëët. Ciɛɛi bɛ̈nydït. Wɔ cï thök. Nhial abï bɛ̈n, yïn Agun Makɔl. Aliu. Acïn kë cït kën yïn ka gurë. Aba guur wɛ̈ɛ̈r ë nhial bɛ̈n, acak lɔ ye wɛ̈ɛ̈r tök. Ë ka ba bïn ë jäl man ë piny, arë kuɛ̈n ba. Kë tɔ̈ kë ya. Yïn agäu yïn piŋ ë kakë. Acan ciɛɛŋ acie këde nyan, acäŋ jɔk ë tök. Wunduön ka ye thɔn ëya. Ku yïn bï lɔ̈ŋdu aba piŋ nɔŋ wunduön. Acïn këdun ë cï kɔn kuɔn nɔm cï kë cï rɔt kërë köölë. Ku ben këdu bï mar thïn ë ya këdu man köölë. Akuɔt ke ke lëë ciɛɛŋ ë baai. Ku thöökku akën naŋ dhaman. Alëk ka kuɔt ke wël ke kuan nɔŋ ë wëlku. Acan baai, raan tɔk baai paan acie, ë ya raan ë wëu looi. Ku raan ë cuïn jäl tääu thɛɛn, yen ke ke yɔ̈ɔ̈k alɛ̈k kënë kɔ̈k ke athöŋ röt tï, athöŋ röt tïïm. Aluel abaai ka. Na ë manë ku cak lɔ ba la kök Kenya, yïn yï wɔ ta. Na nɔŋ raan töŋ cï lac laar pandu, ke yen ka, yïn nyin tïït yen raan ë ya. Ayen ka athiɛɛidu kënë ka kuɔɔt, ku anɔŋ ë kaku. Ayen yï piŋ ë tïï ya. Na la guɔ ba. Yes, boss. Aluɛn cï la Dubai. Let me call you back. Ee yen we cuɔ muɔ̈th yen wun wa jɔŋ ye jik. Ee yen kë alɛɛc we mïth kɔn lɔ ŋaar we cuk door piɔ̈u bɛ̈n. Ke tueŋ ë tɔŋ ruääi, ë bï kɔc kaar yen ke tueŋ ë tɔŋ ruääi. Wa tɔ̈ paan kɔ̈k Ajaŋ Jɔk raan cie com man ë Ajaŋ Mawan. Ke thiak cï ŋa liɛɛr yen ka dhil mïth ka liɛɛr. Ber cï ŋa kuc agak ber thiak. Man ë jäl tɔ̈ man acï kɔc ke ya baai paanden ɣɔn cïn döŋ ɣɔn cïn ya liɛɛr ŋaar kɔ̈k cïn ke nɔ̈k. Thiɛn alim pïïr. Kën cieŋ lɔc man acie dɛ pei, ye cieŋ cït ke cï Ajaŋ Mawan cï looi man ɣɔn cïn döŋ paanden. Man rin na jäl ariɛth man ye lɔ, Ajaŋ Mawan ye lɔ bɛ̈ɛ̈i rin dhil cïn kɔc dhïth, ku ka ke dhïth ke kɔ̈k, wɛ̈t amɛthken. Rin wun wa jɔŋ dït aye. Yen të cï we bɛ̈n thïn, cï nyan thïn Kuɔl Ajak kënë man Kuɔl Ajak ke thiak ayɛn ë gäi, ku ajël a diäär thii ka yɛn kɔ̈u. Can man ë nyan ŋɔ̈ɔ̈m man, thiɛn alim pïïr. Man ë kɔc tɔ̈, ë nyan Aŋakuɛɛth. Ku nyïïr nyan ŋɔ̈ɔ̈m cïn ke nyïïr thiak ke diäk, ku jël a nyan Aŋakuɛɛth kënë. Can nyan Aŋakuɛɛth ke namba rou tɔŋ ayɛn gäi, ku jël nyan ŋɔ̈ɔ̈m jël lɔ. Yen wun wa jɔŋ dït aye, jël akuɔt jël lɔ, ku le diɛɛr. Ee yen kë tɔ̈ ke, cïn kë dït bï ba dhiɛɛt ŋadï yic, ba dhiɛɛt jamic, ke gɛm ku wël lɛc. Ku Nhialic ë käŋ juëër man nhial bɛ̈ɛ̈n, ë jël an, lɔ to tɛl. Ke yen ajuɛɛr Nhialic ye juëër cï man can mat wan wek buk wɔ guny yiic, ë ba jäl ba tɔ̈ thïn ba ke thiin je ba dhiëër wek. Yen kën käŋ lueel kedhie wäär thɛɛr yen ba cieŋ, ë ye lueel alë, ë muk thɛɛrdɛn wäär Jiëŋ. Ee yen nya yɔ̈ɔ̈k alë, ayï nyan ŋadï manë, yïn nyan dië man ler yïn paandu, kɔ̈k ku ka. Ë tɔ̈ ya wäär cieŋ Jiëŋic. Ë rɔt waar man acï be tɔ̈. Të cïn jäl gut man ë moc ke jäl gut ë nyan dië ka. Wäär löŋ thɛɛr wäär cieŋ ye wäär tueŋ ë nya ke ye thɔn ŋadï. Yen ke thɔn cieŋ. Man yen thɔn cieŋ kɔ̈k kën alueel ka be kuan le yök yen ka be la cieŋ. Man kööl ë jäl bɛ̈n be man ke jäl la ka, anyan dië ka ca yiën yïn. Yïn raan cï nya jäl thiaak. Atɔ̈ ya. Ku man cɔn tɔ̈ ya löŋ thɛɛr Jiëŋ akër awar tɔ̈ tëde. Rin wun wa jɔŋ dït aye. Man ë alɛɛc kat cï wɔ kaar ɣɔn week. Ruëi guɔ. Aa juëc. Yen ke jam paar man ŋuak man acïn nyïïr ke. Aa ke thiaak wala ke dhië. Wala jɔk. Ku yuɔl. Nyan ë ba lɔ kɔn lual. Nyan ë ajuɔŋ. Awäär kë Malek jäl ba lɔ, bï cï kuɔt ba lɔ, cï gäu ba lɔ, ba lɔ kɔn löŋ ŋaar, rin wun wa jɔŋ dït aye. Min ye kuɔt cieŋ ka. Cieŋ acie ku buɔɔr, ku yïn agäu, ke la wuɔ̈ɔ̈c, cï de ke rɔt la wel. Ala baai le dɔm ya yïn agäu cïn këdun cï kan kun nɔm ku thön ke kërë man kɔɔlë. Man cïn akuɔt thiaak, yïn ke muk thul baai, ku yïn ke raan bï ŋadï ya juëër. Rin wun wa jɔŋ dït aye. Wën we buk ke thɔn cieŋ wadhia. Cieŋ abuk thɔn akuɔt, ku ka cï guɛl ë cï thɔn en wäär gɛm yen. Wën paan buk ka kɔk, ku ka nyin tiit ke. Cïn de ya paan piɛth man, paan bïn tiɛŋ muɔcdu yo nyan wut man yen ke ya ŋadï. Yen ke ya mërɔ̈ɔ̈r man. Ë man cien tɔ̈ yen ke jäl tɔ̈ ke ya tɛ̈ny. Man akɔɔr bï riëëu miäk cieŋ yïn akuɔt. Yen ka bɛ ya woi ya. Man aɣet yök ken ku tɔ̈ nïïm bï we ke tɔ̈ bɛ ya cɔl mama. Rin wun wa jɔŋ dït aye. Man ë kënë ka thɔn nïn. Bï raan tɔ̈ tueŋ cï yök ba cï man cieŋ en ba nyan wut bëc. Bï riëëu ke yen ya tɛ̈ny. Yen ke döŋ nyin atɛ̈ny ye rin wun wa jɔŋ dït aye. Man an cï kɔc tɛ̈n rin wun wa jɔŋ dït aye. An cï cɔl Nhial Aguëŋ Deŋ. Rin wun wa jɔŋ dït aye. Jɔ acï yom pandɛn ya ruk. Ke ka kɔ̈th tök. An cɔc kënë. Ke kan ba lueel ke. Ka cï ke lueel ke, ke ka ke de cïn na de ke ber adhiɛɛr. Ke en cïn ke ber adhiɛɛr ka cï kɔ̈k ke lueel aka kën ke lueel ka kar ba ke lueel ke rou. Ke ke kar ba lɛ̈k kɔckuɔ. Man wec cieŋ yïn ke bï la rac Madina ke lueel atiŋ ŋadï akuc kɔc guur. Ke cieŋ lɔ kenë kɔc, cieŋ Madina acï thöŋ kenë cieŋ baai. Na lɔr Madina wïc moc ke tɛɛr kenë tiŋde, a wek a lɛ̈k wek, wïc moc ke tɛɛr kenë tiŋde, dun bɔ̈ wen kë baai yen tik yen ë nyuɔ̈th nyin alë, ë moc ŋa ye nyuɔ̈th nyin ku lɔ ye wun tik jɔ̈ɔ̈c. Ë cieŋ yen ke cieŋ tɔ̈ Madina, ba lɛ̈k wek, ë tök kënë, kë rou lɛ̈k yïn, yen, monydu. Na cï thiëk tiŋ rou, ka cie ciën mal ke yï, lakin tiŋ rou, yï moc yen thiëk diäär ke rou, ayï pïïr kɔc daai ciët ke rac, lakin abï piath, aye rou. Cït diäk nɛ̈k yïn, ke lɔc ë cieŋ paanduɔ̈n, ku acie wär nyïïn. Ë cieŋ paanduɔ̈n. Cieŋ cïŋ kɔc baai, cïŋ Malek Aliɛɛr kenë wɛ̈t amɛthkuɔn ëmɛnë, ku lɔn keny Malek ë kɛny ke wurɔ̈ɔ̈du, wa ke lɔ tök, wän yen, ku tɔ̈ röt thii peei, ake lɛ̈k kïn thɛɛr kakë ë dik. Ë wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r thɔn wëu wɛ̈ɛ̈r ke cï raan cï tom luny dhil wɛ̈ɛ̈r ke lueel ŋu cï ŋat ë biöör. Ke nyi man cï, man yen ë tɔŋ thïn. Akɔl ë cɔl, ye, yïn amin dɛɛt akɔl, wɔ cï gɔl. Kënë yen ke ye bɛ̈ny wäär bï lɔ, Ajaŋ Kuɛɛr ɣɛn cï wäär cïn Ajaŋ dï nyuc. Aye cɔl Malith Nhial Gäräŋ, Malith. Nhial Malith. Yen ke former chief kënë. So, kënë apiɛth bï nyiin atɔ̈ kɔc cï, ka lëu bï nyuɔ̈th wek ke wek kamaan, ë cïn lɔ cï jam. Kënë kan ë lueel, yïn Agut Makɔl. Bär, ku bï Makɔl Gäräŋ wɔ yiɛ̈n lɔ, ba wël kë. Yen, wek cakë bɛ muɔ̈th we mïth. Kɔc mäth kek arëët, aa kɔc ke tak ken, ku lueel an, nyandɛn cï ca piööc, ya cï abuk laar Bor. Kɔckë amäth keek, anyic tak. Tiŋ ye thiaak ku muk acie tiɛɛc ye kuc. Tëden tɔ̈ en thïn ku wäär, kë nhiaarku arëët, wɔ ke cïn acie. Awäär cï bï lɔ acie ke mïth thii nɔŋ yï Deŋ ke kenë yï Agäu. Ku tul këde ba yen ëmën ë ka kɛ̈ɛ̈c abï wɔ bï luɛɛt piny ku luelkë, tääkë wäärde. Yen nyin kööl wäär nɔŋ kɛ̈nydɛn cï bɛ̈n, goku nïïm jäl diaam. Ëmën ë töŋ acie Agäu cï bï looi, goku ye yuuk ku lë, go tom gam ë tiɛɛt ku tom tiëŋ ë kë kɔɔrku. Ëmën acie bɛ la riääk, ka yuk lueel ke cï nyiɛɛi gɔl, kë nuan kɔ̈kken cï bï koc. Mën aa lɛc duk në yïn Agäu, akïn, yïn kïn kan bɛ jam wan yïn ë të wäär. Ke cɔ̈kde wäär dï wek ënë, wɔ ke cï mat de cï lɔ nɔŋ wɔ. An cï yiɛ̈n ëmën go lɔ ë tim ë arëët, le ku lueel, bäk matku këdɛ̈kë, wala acï ber bɛ̈n col thɛl. Kë cï lueel, alueel aka cïn baai paandɛn tɔ̈ ëtï. Ɣöötkuɔ atɔ̈ ënë, goku gam, acuk bï gam amën wäär leer kɔc cë, aya maar cuk maar wadhia. Mën aya lɛc dït awai cä bɛ̈n. Ŋɛn ke gual adɔm acin kën wɔɔk, aɣet cï wën ye lɔ ë ba lɔŋduɔ̈n kɔc. Ɣɔl lɔ ŋäär. Yen ke cɔ̈kde, wɔɔk ëmën ë paan cɔl Nyara, aya kɔc ë tol thɛl, ë ŋadë, ë Malek. Atɔ̈ Malek yen ke rɔt tiɛŋ Malek, arɛ̈ɛ̈r kenë we. Mën, yak wɔ nyic wɔ kɔckuɔn wedhia, wɔ kɔc cï bɛ̈n ke wɔ kɔc cɔl Nyara ke wɔ kɔckuɔn. Mën we cu lec, ca bɛ̈n ënë, cë mën nyuɔɔth kɔc kaar ken kɔc, kɔc cï thiik cë mën paan Maŋuak. Ë cï raan de luel wäär ya mën paan Maŋuak wɛ̈ɛ̈r en ŋadï ëtök. We, ë cieŋ piɛth ka cï yïk, ka wɛ̈ɛ̈r en ŋadï. Guala. Mën we cakë leec, yïn mɛnh thiinë, duɔ̈n luel cï jääm, aa kakë cieŋ. Ke ka ye ke lueel ka, ka cï ke lɛ̈k week. Ku Nhialic abï wɔ koc. Kɔc cï dhiɔp cï mɛndɛn, abï lɔ ke lɔ ku ke nɔŋ kɔc kɔ̈k ke lɔ ke cïn, ke tɔ̈ kenë we. Ye Nhialic ku bï ke kony, ke ka bï cieŋ kenë week. Ëmën, yïn ca, we ca ke muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen ka, yïn Makör Ŋɔ̈k, kamaan aba ke kɔn yen purtha thiindet. Kë ba lueel kë, akäŋ ke rou ku paan Maŋuak. Yïn Akuɔt, mïth ke Maŋuak ka cieŋ kë, yïn ke bï ya bɛ̈nyden. Raan ë cɔl Malek Maŋuak, yïn ke mac paanë. Kɔc bɛ̈ɛ̈i ënë kë, yïn ke ke wum. Yïn ke cɔl paanë kääcë, atɔ̈ ya. Kuɔt ke kë cï raan Majɔk, bɛ̈n cieŋ kenë Agäu, bï tɔ̈ mukthol ya dui. Ŋën kë looi Malek yen ke jɔt ë Agäu tï. Kënë röt thii kɔ̈k, lir abï ke laar ka akuma thii kek aa yiëŋ yic. Ë tëŋ Malek Maŋuak kënë, kɔɔr ben ŋɛ aa leec ë nyinde. Na man cïn liu Malek, ke kë cï looi paanden, ku kë cï looi dhïnden, ku kë cï looi wut. Aye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ɣöön yen ka yen kɔc wum thïn ke kɔc ke paan abï kedhie, ee kënë wum ke cïn wëëth, ee kënë wum ke nɔŋ wëëth, bï raan kɔn pïïr yen ka wël. Lɔɔr ë lëny yic. Dhiëëth nyin paan, jɔl a wun duɔ̈n ka. So, kaam yï Kuɔt kenë manhë, yïn ka bï ke jiɛɛm. Na piŋ kë lɔ loi, ke yïn päl yï piɔ̈u piny ku cɔl lɔ loi. Wät aa ka ye ke ciëëŋ diäär. Ku na ye kek ye lɔ piliny ka yï wät ke lueel yiic, ke ba ye thiɛi. Nyandɛ Guɛlɛi tɔ̈ ba yen aluɔ paan aca lueel wäär, dik paan abï. Abï tɔ̈ käŋ ke rou week, go ya yï ciëër cï ke bɛ̈i thïn, kenë Guɛlɛi cï ke bɛ̈i thïn. Bï tïŋ ka bï diɔ̈ŋ, ka bï jäl yök. Ë ca lueel aya wäär. Go lueel aka cï bï diɔ̈ŋ cie yï paan yär kënë guɔ lueel ke kënë guɔ nyɔm thar cie kënë. Ë ca lueel aya wäär. Ë kënë atɔ̈ ya. Ayen paan abï ya paan Guɛlɛi soon. Atɔ̈ ya. Wek, we ba ke päl purtha. Ba ka kuɔn looi ku ba abun, abun ë këda. Na ca thök ka abun, abï rɛɛm akööl, aba ca cɔɔl. Ayen, welcome, dhiɔu cë, we ca leec. Thom jam ya ke thom ti. Kɔc ë ŋadï dhiɔu kuɔn ke, awany cïn ka kuɔn, arëny bï looi acï ka jam, ka paan abuɔl leec. Piɛth jam, ka nɔŋ ka bï ke dhuk në ka cï röt looi yiic. Yen acï bɛ̈ny bï thii wël ku ca luel kɔc dït, yen jam apiɛth. Jam yen aye tekic, nɔŋ ka ba ke nyaai thïn ba ke tëë wei. Yen ke cök wɛ̈t në cï Pol lueel. Töŋ ka tueŋ ba lueel awël, ee nïn në cï wɔ nïn. Yen ke tïŋ ba luel aka liu ka nïn. Cï man nïn nïn kën, wala looi, ca cïn paan ë cien looi, ca ka tɔ̈ tɛ̈n wäär thïn, cïn macakël cï bɛ̈n thïn, ë ka nɔŋ ë looi. Akuɔɔt yen ë röök, na tɔ̈ woŋ de tɔ̈ nu ku yïn yen ka rɛɛk. Ë lɔ kënë la yïn të cien tɔ̈ thïn, na tɔ̈ wur ka tɔ̈ wur. Na tɔ̈ baai ka tɔ̈ baai, na tɔ̈ Madina ka tɔ̈ Madina, ë thät baai yï, ë rɔ̈ɔ̈k. Ë kuaŋ ka kuɔ̈c. Kuɛ̈t tet kuɔt. Ka ke keek yen aye ke looi, ku cieŋ apiɛth bï lɛɛr. Man nya cï man nya cï Pol ë lueel, cï Pol ɔn. Okay. Jam në cien Pol jam yen apiɛth. Aŋot cï bɛ̈ny röt thii, aŋot cï week në cieŋic. Ku na ye ɣɛn kan ë man akuɔɔt, ke muk thul yïn kën bɛ̈n wackë. Ë ka ya luɛl, yen cieŋ, ë ya kër kɔc kedhie. Yen ke cöök konden wäthii, ë jam ku go cuath ke jam ke cï ka ke ŋoot. Ɣɔ̈k yïn kuɔɔt, ɣɔ̈k aye gam tik, ku tiŋ gɛm ɣɔ̈k, ë ɣɔ̈k bɛ bï bɛ̈i. Na ca tik jäl keer, ke yïn cï këpiɛth aca bɛ̈i. Mama de ku lɔn akuc adï alia we dï wäär akuɔt, abï dï riöŋ. Ɣɔ̈k kuɔn cï ke nyaai wäär ruɔi paan jɔk, acï ke cool atɛ̈de yuk luel ke ɣɔ̈k akuc acï ke ba dï. Ku acïn raan ŋadï de kuc, cï man wäär thii cïn aloor, alë ba luel ke ɣɛn, kuɔn cï kë tɔ̈ ë piɔ̈u. Ɣɔn thiëëk an, an, aloor cï man wäär thii loor yïn ënë. Ku jɔl acäŋ aliɛɛr bɛ̈n ku luel amɛt diɛ̈ ke kaai, jɔl aloor tök Amerika kaai. Na ca tɔ̈ nɔm man, kuan ë dït bï ku la Madina tɔ̈ Madina. Na pïïr ë cäŋ. Yen ke cök akuɔt ë tɔ̈ paan Maliŋ aliɛɛr. Ku acäŋ aliɛɛr anyic yen të ye nin thïn, ye kuöc tääc, ka ye kuöc jam, ŋadï ye gɔl yïn rëër, na bɔ̈ kɔc tek yïn ë cï Deŋ Ayuɔl jäl lueel man thiɔ̈k yïn ya, ku lueel lënë ayam, ee yic den atɔ̈. Tërë tik atɔ̈ ku tërë moc adït atɔ̈. Ke ye raan col ya, ee këde bï la nöl thok ku lueel, ë? Ee tiŋ ka cie këde looi, ku acïn raan ye tik yiic. Paanden acieŋ akuɔt acï cieŋ nɔm tik. Cï man tɔ̈ tiŋ Diktor Malek. Yen ke cök buk bɛ bɛ̈n yï Malek cök. Acïn paan ë cieŋ tik baai, yen aye cieŋ ë moc. Raan yen ee cɔɔl ku ye rin cööt, ye rin yïk cööt, cäät, ku kɔ̈k ke bï raan, ke ka lëu bï la yï ma kuɔl lëu bï diëk. Tiŋ cɔl akon ma yen ee cɔɔl jiël marur ku la ë cök. Ku ye tiŋ ku cieŋ, ka ye tiŋ cï piɛth ëdë kën marur ku bɛ lɔ. Tëde të cä jak ka bɛɛr ka liɛɛr jäl lɔ mu, ku jiël ke dhïc. Ku cï marur ku be thiaak. Go wäär acïn ŋadï dɛ bï lɔ thiaak, acïn tiŋ thiin ë kɔ̈u lɔ thiaak, yen ka nɔŋ tiŋ ë wun. Ë tiŋ wun Aliɛɛr ŋäär gɔ̈k kënë ya, ë tiŋ Jɔŋ Aliɛɛr, ë tiŋ ë wun Jɔk nɔŋ tiŋ ë luk thiaak Akuɔt kɔ̈u ku wun de. Ku jäl marɔ̈ɔ̈diɛ̈ bï bɛ̈n ke tiŋ Akuɔt. Lɔŋ nhiath thiëëk ke an jam. Ka nuën ke Madina, ke ka ye thiëëk, ye bï na nɔŋ ka looi ka ku nɔŋ mïth kuɛ̈n keek. Or lik ka ku yiŋ acïn ë thiëëk, ku acïn tiŋ cïn ë thiëëk. Ku Akuɔt tiŋ cïn ë thiëëk, acïn kë ya woi, na ye kër kuat ka ye tɔ̈ baai, anɔŋ man anɔŋ kɔ̈u tik. Acieŋ paanden töŋ wën cï man tiŋ cɔl Akuɔt, yen ke dït ŋadïda, yen ke dït panda. Adë ka cïn kë pïn en ka wun ye ke looi ku bï ke looi baai, aka tɔ̈ lɔŋ Akuɔt, ku keek yen acie jai. Ku raan ŋiɛc cï jam ku luel moc yen anɔŋ lɔŋde, ku tik anɔŋ lɔŋde, ë tëthiin mɔ̈k tuɔ̈lë, alë ba luel yen abï lëu. Yen ke cöök ë tënë awut ke nɔn, acïn të cɔl të rac, ee kënë jɔ juiir ku luel yen ka ke bɛ̈n, atɔ̈ ë cieŋ baai, ku ke cieŋ wun. Tik ya ë muk thuɔl ya duɔ̈n. Na luel atik ka bï tɔ̈ tɛ̈n, ka luel diktor tik ka bï tɔ̈ tɛ̈n. Luel atik acï lɔ ka gääu ka rɛ̈ɛ̈r acïn, acï ril ye lɔ ŋadï, acï ril ye lɔ roŋ be lɔ thïn abï kɔc kuël atik. Na luel aka bï lɔ tënë, tik ë cath ke monyde, ë ka cath ke monyde ku dhiɛc ke tïŋ kɔ̈k, Akuɔt acieŋ paanden. Ë kënë, ee kë tɔ̈ wek kamaan. Ku ka juëc cäk lueel kek apiɛth, ku ka ka ke puur. Ɣööt ke nön, ka ɣööt ke nyith. Atɔ̈, acïn raan ŋadï, acïn raan man paanden, wɔ nɔŋ bɛ̈i kuɔ. Ɛn man an ë jäl, ka nɔŋ mïth ke rou baai ëtï, wɔ nɔŋ paandiɛ̈ totel, paandiɛ̈ rɛ̈ɛ̈r piny ëlë kën paan kɔ̈k kur marɛ̈ɛ̈r. Ë cɔl paan Aliɛɛr, ku ë bɛ cɔl marɔ̈ɔ̈diɛ̈. Ku ke paandiɛ̈ na laar man alɔ ku liɛn paandiɛ̈. Yen ke cöök raan cuk yen Akuɔt, cï kënë ca lueel nyan wun ke ë wai waide. Na ye diktor thiëk wäär, ke ka cï Akuɔt acï thiɛɛk ŋadï kɔ̈u, acï thiɛɛk nyan wun ke cöök. Lɔ ŋäär ë mɛnh Ajuɔŋ. Yen ke duŋ dïït ke kënë, ke wun töŋ wɛ̈t ka Ajuɔŋ, ku jël cɔl wun de ke jam duɔ̈t. Yen apiɛth. Ku ka ke nɛc ke lueel thïn. Ɛn jam ku luɛl ake kɔ̈k acï ke looi kɛn mama de. Raan ë jäl cieŋ cieŋ paanduön, yen ka yïn paanduön yïn la cieŋ. Ë rëër paan wïlënde, ku ka nyic të yï wunda tɔ̈ thïn, ku ka nyic të yï wɔ bɛ̈n wɔ kɔɔk kïn thiëëc paan Malek. Nyic baai man adek raan ë cieŋ kën kɔ̈k. Ayen yïn Kuɔt, yïn jam wäär thïn cï määth wediäär. Acie ya ba määth ŋadï tik ya ë määth aye ca. Kë ca luɔ̈i ɛn wäär ë kër lɛc. Na cie määth ke gam can ba määth wën yen acie guɔ ya wur, ku acie wur ku bï ya yen ye moc ye mony dï ye tik la ciëŋ. Agäu paandun cieŋ cï wun thɛɛr cieŋ ɛn paandun. Ku cieŋ wën Akuɔt ba ya lueel kënë adalë. Aŋot cï tik aye tääu muk tuɔl ë bï kum. Na nɔŋ kë da, ke ka lë yen man ŋadï, kënë yen ayuku cɔɔl yï lë. Na le ake lëu, ke ka bï la lueel nɔŋ monyde ku lueel ŋadï. Ke kë ca looi lë yen acï piɛth lë, yen kë lë. Acie ya yen ye kum, na la baai rac, ke ka cï lëu bï lueel aka Akuɔt yen cɔl baai rac. Ee kënë, acän jamduön, aca leec, ku ka lɛc ɛn lon ayam kan ë cï ke lueel, ke ka ye ŋadï, ke ka ye käŋ. Aŋot cï guic, bï lueel acï man ë lon ayam jam tik, ka cï la ku nyuɔ̈th nyin ala ke yïn cï kɛ̈ɛ̈k Madina. Na cɔl en ku lueel, man ŋadï, yïn cï kënë wuɔ̈c aya wänydu, ku dukë në lɔ wulë, ke ka cuk nhiaar, ke yen anyic tik, ke ka piŋ. Acïn raan cak abaai röt, acïn raan la ku cïth tiŋ ë guɔ̈p kënë ayï lë. En ke cök tik aye guɛ̈i kë lueel. Ana guac akuc këden lueel, ka cïn raan jam lë, wën tiŋ agäu wën ë guac. Ɣɔn cä lueel kan man, ayöŋ yen ë nyandiɛ̈, yöŋ yen ë guai. Cieŋ ë kër raan ëbɛ̈n ya. Athɔ̈n week ka ye raan aye dɔk kɔ̈k juëc kɔ̈k, ku bï cieŋ kɔ̈k juëc kɔ̈k. Keek aya, abï këden cï ke we gam, abï lueel, abï wac cien, abï lɛ̈k wek. Ku ka bï we lɛ̈k man adë ke cïn të rɛɛc cï ke nin thïn, baai piɛth, culture baai piɛth, cï tï ë door ajuɔ̈k. Ku paan cïn bɛ̈n thïn, ë paanduön ke yï rɔt ŋic man adë ke nɔŋ të thiëëk cï thïn. Ku ka kuɔn ke nhial. Ke ka ŋadï kë, na bï ke jäl awuɔ̈c Akuɔt, ke të jɔt ë rɔt thïn, ayen cieŋ. Na nɔŋ kë bï da, ke ka luel aka cï Akuɔt, cï kɔc kedhia, abï ke lɛ̈k cieŋ, cï man raan cï rɔt gääu, abï lɛ̈k cieŋ. Na ya Akuɔt, ke lɛ̈k ba luel ke mɛn jɔku luel ayen ë jɔt rɔt të cieŋ, ku jɔt rɔt të yen kamaan loor. Ku jamduön yen ë piath, ku we ca leec, tïŋ cï we wɔ tiit, Rin ku Wun. ku wäär ku dɔm. Wek cak leec wedhie. Wek ya ke cɔl wur cie Maria wek ëtɛ̈ɛ̈n. Mɛ̈rkë wek cak. Röt thii wek cak leec në cäŋ ciɛth cï wek wä loor wäär jël wek yïn a. Liu. Ɛn mit puɔ̈u. Raan ka leec baai cɔl ë daman tɔ̈ ë tiɔp yen ë kan gam. Ë kan cɔl ŋa? Jɔl ma leec ŋa ŋa? Raan de jal gam ke ye ke. Ë kɔn ma ŋuak raan ɣɔ̈k mai wutic. Yen ke raan gam ku aca gäi. Na cï kuɔn cï rɛɛc ɣɔ̈k ke thok, luel yïn agäu ɣɔ̈k, acï thiɛɛr keek, ku akën ke yic puɔ̈u, ke cïn Maria. Na wën, cï nyic ku mɛnhthiinë, ee lɔ të piɛth. Ku ka luel ɣɛn ber bɛ thiëëk ëkööl ba bɛ ciɛ̈r mïth akäcä. Akën diɛɛr ɣɔ̈k ke bï luel ɣɔ̈k cie ka bï ke yic puɔ̈u. Acï ke puɔ̈u. Yïn kɔn ma ŋuak, ke na yïn ë akan gam, acie moc ɛn ye tik ɛn ye gam baai. A wɛ̈t bɛ̈i, ku paan ŋic kɔc. Man yïn thii ku luel paan ë ŋic kɔc, na wek wän monydu, ku ye we wee rou, ee ka näk kï, bï luɔi kë la biliny. Ku na tɔ̈ manhë, ka luel ŋa de ye wun ë looi wun. Ee thiak ku baai bï dhïïr, ku ee thiak cï bï ya näk nyin ŋɔ̈k. Man yïn kɔn ma ŋuak, akuɔt ë yïn ka athɔ̈në, ku bï cieŋden jäp la bɛ̈n alë kën agäu. Raan ë thiak kɛn yan wɛ̈tdiɛn ë lueel, ë raan wutic, ë cie raan Madina, wɛ̈t ë mɛthken atɔ̈ Madina. Ku man wäär thiak kɛn yan ke raan wur, anyiɛɛi raan wur ku ee yen ëtök, ku liu wɛ̈t ë mɛthken ye lɔ̈ɔ̈m, kë raan ye jɔ̈ɔ̈ny aliu. Na tɔ̈ wur ku cï monydu riaar, ke mänhden adɔ̈ŋ en ke monydu. Yeŋu ca cam, yen ke ye tïŋ. An cï bï a thiëëk aman yï wek aca thiëëk raan ku wɛ̈t ë mɛthken ala Madina, ke wën riɛm Gäräŋ. An cï kɔ̈r ye, ee rɛɛc, akën mɛ̈r cï anɔŋ nyan, kek acï luk aba gam, ku bɛ̈ɛ̈i bei tënë. Luaakör, yen ka athiir, na dhia ye kum, ya cï man ke maŋ ka jur. Na jɔl bɛ lɔ löŋ röŋ guala, yï lɔ mal, ami lar, lɔ yök, yen ka alhawa. Na lɔ soda kɔɔr, ka cuɔl agik, marinda. Na jɔl cuɛi, jɔl bɛ lɔ yɔ̈ɔ̈n, ka jɔl a yen ke kolor kuit wal kun kedhie. Ku ɣɛn acïn ka cï. Ɣɔn yan nyan athööc paan dɛ̈t athööc ke wun thar hutu hutu. Na ɣɔn abɛ̈i paan guɔl ya paan de ye wut yen ke yir yir yir. Ë nyiɛth aba yen ku ŋa ba bï tök tɔ̈ wakɔ̈u. Go luel aka ba nyic. Na ɣɔn la bɛ̈n, an ë kac panda. Na la bɛ̈n ke ɣok bɛ̈n ku jɔt alera. Na la run, go bɛ bɛ̈n ku jɔt la panda la bï mɛnh yen go. Na jäl bï ɣap guɔ nööm de ŋet ba thoi yï. Jäl luel ɣɛn acï ɣet wun nyiɛth, wun nyiɛth ba luɔi ke mël ba. Ba nööm de guɔ ŋet ba thoi yï, ku rɛ̈ɛ̈r cän lɔ ba bɛ̈n ba rɛ̈ɛ̈r. Jäl wun nyiɛth jäl yï. Na ɣɔn, cï nyïr ake jiël ɣɔn bï ɣɛn acath cï jäl luɛl nɛŋ të töŋ cï ŋadï tääu yï kɔ̈u. Cï nyiɛth tääu yï kɔ̈u. Guɔ lɔ ka cïn të tök. Jal wä ka ya piŋ ku lɔ ye cɔl dhïŋkï, Ajaŋ Kuɛ̈rä. Jal wä an cï piɛth de cä la yök. Ee dhïŋkï cie piäät nïn kerou. Aye kuec man köölë. Na miäk köölë ke thök yïk ka cie dhïŋkï nɔm asumɛɛr. Man nyïr ake kuɔ bɛr ka kuany cök päl ke lueth ciëën ɣɔn cak ke töörë. Aka ciëën ɣɔn. Man wek cak leec rin ke bɛ̈ny. Agut cï Diktor Malek aca leec ya de cɔm man dhiɛc cɛn cï kuak ajuiir kɔ̈k kuɔn kɔ̈k. Kuan acï jam wäär acï bï bɛ̈n. Kuan ca piɔ̈u bï luk ku luɛl aɣɛn. An bï lɔ ba të bï Akuɔl Adoŋ thïn ba la ŋïm. An bï lɔ ba Kon Maŋuak ba la ŋïm nyin. Ku adï ba rït en ë tiɛ̈t tök miɔɔtdï. Ku adë ka cïn löŋ ba bï na woŋ nyïr akëc dït, nyïr akëc cie ke nyï dït atɔ̈. Ku yöŋ ya nɛn ë nyiɛ en ke wun ɣɔ̈k këdï. Na ca gäu yök dhil ye ka ba thok. Na ca Diktor Malek yök ka ba thok. Wala en tɔ̈ ba dït ala ka. Ku raan wut dï ka na wɔ jam. Man wek kɔc Nhialic, wek cak leec rin. Ke yen rin ke wun wa ku jɔŋ. Ke cak muɔ̈ɔ̈th wurur ka kun wan maar. Ku mɛrke, ku diäär mocke, ku wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ike, ku monyde. Ke cak muɔ̈ɔ̈th rin ke. yen mïth ëbɛ̈n wël ke dhiak, aa thök acïn wɛ̈ɛ̈r wën bï bɛ ya lueel. Aca cïn ke piɛth la jäl ba lueel alë, yen ke jam ke cï wek jam. Ee yen, wek mïth ke Bɛ̈nydït, alɛɛc yen wek ë tɔ̈u wɔ thïn. Nhialic, ku wek kony, ku wɔ ba kony, abuk bɛ bɛ̈n. Ee yen, kɔn wään mäth, kek aa wël ke dhiak acï kɔɔr ku ke lueel. Paandu ka, ba cieŋ apiɛth, ba röörku ŋïn apiɛth, ba röörku ŋïn apiɛth, ku wɛ̈t ba yeku abï tïŋ yic arëët. Kënë yen acie të yen ë thɔn. Wël ke dhiak aa ka cï ke lueel. Yen, wek kɔc ë nyan wään mäth. Cï raan bï lueel ku lueel yöŋ yen bɛ̈n lɛ yen, yen wɛi aa kuɔɔr. Në tɔ̈u piny kï. Na wäär, na juɛɛr Nhialic, kan tom jäl ë yom ajëma. Tom riaar ku ye cä nyic, tiŋde cä tom aa piŋ ye ke wɛn nɔŋ ŋän yï kääm ke thïn. Yï wun ë mïth thiëk aka wäär jäl wäär, wek aka piŋ röt ku ye. Wëŋ töŋden cï waan, jɔl aa mïth, aa tɔ̈ ɛn ke thïn. Ku ke röt tiŋde, ɛn kïn kan bɛ bɛ̈n. Ku na wën, na juɛɛr Nhialic, ku cä jak cï wɔ dhïïth. Wɔ tɔ̈ kï ka tuɔm diäär, kan cï mɛɛn diäär thïn. Wɔ tɔ̈ bɛ̈n bei ku guɔ̈r nɔm, ë yom atëde, ye të le raan kɔn wään mäth, wɔ jäl wɔ të le raan kɔn wään mäth thïn. Wɔ tïŋ ŋany. Na yen wäär, yen tɔ̈ ɛn kënë raan mit piɔ̈u. Bï jal cam yïn ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, ë juɔ̈r cïn ëmɛn wään mäth loor. Ku jɔl aa wun piɛth cï wɔ nyic, wɔ cï nïn apiɛth, wun akɔ̈u, cï piɔ̈u miɛt arëët. Yen aa lɛc yen ke cï jal rɛ̈ɛ̈r rɔt, wɔ cïn wun bï bä ke lueel, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Amin. Amin. Adiɛn Nhialic pïïr. Amin. I think, tɛkdä, awël kuɔk acï kɔc tɔ̈ thïn ke bɛ̈n, acï ke lueel, gɔl diäär wät amakuɔ, because aka, kënë acie mama diɛ, ë diɛ wään mäth, kë tïŋ ë nyan kɛc. Ɛn cɔl Adhiɔ̈k Adhïn Awut Awut tɔ̈ thïn, ɛn cɔl Adhiɔ̈k Adhïn Ayan Ayan Yuɔl. Aka cie bɛ̈n, an tɔ̈ käŋ ke rou yic, an tɔ̈ Guala, ku an tɔ̈ Abic, aka cie bɛ̈n. So, ɛn, kääc ɛn tënë adɛn cä Akuɔt acä bï baai. Akuɔt acie wär ë ya. Akuɔt ë mɛnh acök. Baba Akuɔt ku baba diɛ acie wär ë. Mama diɛ ku mama diɛ acie wär ë. Cï cä bɛ̈i, Irene, wek ee cɔl dït. Dïn cïn wä dït në dïr, yen ka cä bɛ̈i. Ke ɛn ku Awur Kuɔl, wai wai ke. Ka na cɔl ɛn, ka cɔl ɛn wai wai. Ku na bɛ la bɛ̈n anë ku yɔn ka luɛk kɔkɔ. Ka ke cie bɛ̈n. Raan ba yen can, ku ba ja jam, because jamda acï bï bɛ dïr arëët. Wɔ cï rëër wään, wɔ cï bɛ rëër man, but acuk luel yöŋ yen wɔ ja rëër la, because ka luel keek, ka ka le kɔc tueŋ, ma ka ye cɔl ciɛth. Awur aba kɔn nyin jam bï jam, ku aba jäl guur alë, na nɔŋ kë thiin ban mony nya jäl bɛ ŋadï, aba jäl lɔ ya. So, ku bär mol ɛn jamda. Yan ayali wot. Ee yen, wut nyara, man yak ner cem. Nyan ayan gai. Deng. Man, Deng, nyan ayan gai agut. Man tan. Yen ke purtha jak jam ke. Jam, jam. Ee yen ai. So, we ner cem. We nyiru bale, we cak muɔth, we cak lor, we rin dun gɔk dun. Yaka min gaman gu, ani abun. Ee yen apiɛth, we wut nyara, we cuk ke lec arëët ë dït ë lɔ cï wɔ loor, bɛ̈n cïn wɔ bɛ̈n. Ë tënë, wɔ cï nyiɛɛn tec, wɔ cï nyiɛɛn nin. Kana ye miäk köl, kë cï rɔt luɔi we wa kuöc piny wɔ Madina, aye luɛl ka, ke ka ya cï. Paan adë kë paan ë Jiëëŋ, ë ka cie ŋiɛl arëët. Acïn të dek kën, even wɔ ke, të wɔ piɔ̈ɔ̈th buk ya bɛ̈n tënë. Ana lëu rɔt dhadu kan dɔ̈ŋ piny. Bye bye. Wɔ lɔ nyic, ana dït, wɔ lɔ dït roor. Wɔ cie kɔc kɔn bɛ̈n tënë. Ana ca bɛ̈n tënë köölë, ke kë piɛth adï can cïn nyan ke ya Kuɔl, ca bɛ̈n tënë këde. Yeŋa ca bɛ̈n tënë. So, kë bän jam thïn arëët, ë wɛ̈t Kuɔl. Kuɔl ë jam wäthii, wek wët ke ɣɛn mɛnh muɔny jiëc. Mɛnh muɔny jiëc ë wët ke lueel ke lɔ, ke lɔ. An lɔ, an luc wek ë diäär. Ku jam kuɔɔr ca nhiaar arëët. Cä lueel jam kuɔɔr ca nhiaar, wo mïth ken wurken ke jiɛi. Jam wään cï lueel, an ya tïŋ man acie mɛn. Wään en jam ku lueel an cie mat ke diäär. Ken jam de cï mat ke diäär. We kɔc ku. Raan yï de lueel, ë kɔc nhïïm, cän jɔ kuɔt bï piŋ. Yen apiɛth dɛ̈ raan anäi la looi bï kë cï piŋ dɔŋ tiŋ man bï go piŋ ku le lueel bï, le lueel barak ku le lueel tiŋ wän mäth wän cï thiaak wot kë. Ee kë yï lɔ ku arac lë. Ba diɛt ë raan piɛth yen, cï tiŋ wän mïth bï kɔn lɔm agut köl tök. Anɔŋ cï tiŋ man wööc, ka bï ya lëk ken paanden wut wunden. Ayïn kuɔt, wööc yen thïn ya tiŋ wän mïth ka. Yen wän la raan tëde wedding, anɔ Saina Gäu Maŋuak. An cï cɔɔl ku lueel wedding aloi, gɔl wedding ŋa? Go lueel ka Nyaraai kek athïn. An kuc meth puɔ̈u yen athïn. Go lueel okay, na la Jebel Dinka. Ku jɔ wazir kuɔ jɔ ke ben wäär ke cï dik apiɛth. Ku ye tiëm moc, go lueel moc kɔ̈k, go lueel ka Gäu Maŋuak. Go piɔ̈u miɛt arëët. The reason being an piɔ̈u miɛt arëët tën Agäu Maŋuak. Agäu ë raan cïn wɔ rëër piny Kenya. We Nyaraai. Ayic nature Agäu. Du cieŋ de anyiɛɛi, tiŋ aken ke luɔi thïn. Yïn akuɔt yïn cï moc, ë moc kë cï athiëër. Na tiŋ en ya, yïn cï moc tïŋ man ë cute, handsome. Apiɛth. Le ye do thok tï, ale be nyan däŋ ë pek la tïŋ bï yal. Le ben. Ku bï ku thiɛk këde, ku ben. Ku ben bï thiëk. Däŋ ade nyïr ku lɛc ke do thiëk puɔth. Kë cïn ke thiëk puɔth. Ye nyiɛl luɔiden, ku luɔiden ke baai la ciɛŋ thïn. Aake ke thiëk. Na lɔ na le thiëk mia, Agäu ku le thiëk mia bele, ba kuɔl athiëk ku. Ee ke cän cï kuɔt, jal lueel ë mony dië ca päl dhaman. Jɔ bɛ lɔ tueŋ ba la thiëk. Ye ke kërac ke lɔ rɔt kënë, but Agäu, akuɔt acï bï dɛ thiëk kɔ, I'm quite sure of that. Acï bï thiëk kɔ. Acï bï kɔn thiëk kɔ. So, wo ca ke lec arëët raan cïn mana, Big Deng, ayuku cɔl Big Deng. Deng Ayuel, cïn wɔ rëër tök yen piny Kenya. Kek akɔc cï wɔ bɛ̈n nhial. Kan koor, awɔ jam. Awɔ jam, yak looi le ku sukul like this. Kek awɔ ja dëët cït tënë mana. But kë kɔp la looi kën, acï nyac sukul jɔ goor dhadu ka luel nyan ë dhiɔp. Kë moc acï bï bɛ ben. Ku sukul amï deny sukul. Acakë nyic, atɔ. Atɔ amï deny sukul. So wan jɛ kek wa jam ku sukul goor, ŋa cï wɔ sukul goor, ŋa cï wɔ dhaman cï ŋa cï wɔ kɛn. Ka man ë dhaman ben ŋɛ moc de goor ka iraad ku ya lata. An cï ŋot. Wa lui, an lui saji. So wo jɛ ke le ya ti ro dhaman. E ba döŋ dɔ̈ɔ̈r. Wo bɛ yöth dhaman cï Nhialic juëër, wo jɛ ke le. Thank you, thank you. I think, kaka ë mïth, kaka ë mïth ka nyïïr riɔ̈ɔ̈c. Kan ayök të cït tënë ka guur riɔ̈ɔ̈c. Ku wɔ ka elders ken, wɔ ka kɔc dït. So wɔ ca used to jam. Awa wɔ rɔ wɔ abï dhil jam. Ku ja ka kuɔn nhial ke jäl thaat, amu ke jäl thaat piɔ̈u wël thaat. Agäu Maŋuak. Akuɔt ë bɔ̈ pan yen tɔk thïn, ku ë Nyaraai. No, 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 cie, no, no. Cak jam wët. Akuɔt ë bɔ̈ pan yen tɔk thïn, we Nyaraai. Apandït ye kɔc tɔk këdë anyic. Ku na cï cuïnda ke ŋu ye diɛn kɔɔrkë anyic. Ë nyan ë bɔ̈ pan cïn ë kɔc yen ka yen diɛɛr. Ba na nyan ë bɔ̈ pan nɔŋ kɔc, panden ayen kɔc rëër thïn, ku ayen tɔk ku ye kɔc rëër dë, because pan nɔŋ ë jam acï kɔc juëc acie nyuc thïn. Ku pan Malek Aliɛɛr anɔŋ ë kɔc juëc. Ku Malek yen ke baba den, even though cï yen dït or yen dït, yen ke baba den right now because atɔ̈ Madina. Panden ë kɔc tɔ̈ dï ka ë kɔc tɔ̈ da ca tïŋ wɛ̈ɛ̈r ba we Nyaraai we kɔc ke thïn. Na lɔ kuɔt we cieŋë, ka cä kuɔt Agäu. Because abɔ̈ Agäu ku yök kɔc ke rɛ̈ɛ̈r tënë, ka bï ku thil, bï bɛ thii ku luel cie kɔc ku cam, ka bï ku dhil thok ku le röör ku le tɛ̈c. Because akën thii cie kɔc tɔ̈ bï ku cï cam or kën ke cam, acï bï thii. Ku yïn Agäu ku cï raan cï thii ku le ɣap, ke dɔc bɛ̈n. Ku bï tïŋ, cï töny thal or kën thal. Na ca wël bɛ̈ɛ̈i bei, ku cï thal ka thiëc ëlä, yeŋu cïn ë thɛt? Na luel an, ee cï la tai, yïn cï la tai nɔ. An, ee cï bɛ̈ɛ̈i ka luel ye loide. Ba det apiɛth yeŋu cïn ë thɛt. Ba na päl ë köölë, bï kɔc nin piny, ku acïn reason yen kɔc nin piny, ke yïn anɔŋ problem. Because tik, okay, an cïn thiaak, but tik, acït man mɛnh thiin koor, aye luɔi train, aye piööc. Na ye wɛ̈tde luel ku gam woou, ku ë lueth, ke ke yïn ke nɔŋ awäc. Yïn akuɔt. Mɔnyda, ka kuan ke gäm, ka kuan ke kɔɔk, tɔ̈ theer ŋeep kä, arëër yic. Këdan athöi, ka ye Panɛn acï, panadiɛ̈ cïn ë buɔ̈k. Na bä kuc awäc looi, okay, ka bä ɣäc. Ku du nyïïr aguɛl adu ɣɛc, my friend. Yïn cï bɛ̈n tɔ̈ we nyan kuc, we wai. Na ye gual ake nyan kuc, ku na ye man thiɔ̈k ke wai. Markë, ku nyuɔ̈th ke tök, ku cɔl ye nyuɔ̈th lɔn yen kɔc cieŋ, ku cɔl ye nyuɔ̈th thiën diäär mocku. Because kɔc tɔ̈ tënë manë, kek abï bɛ bɛ̈n yï cök, kek abï naŋ diäärken bï bɛ̈n yï cök. Ku lɔr cieŋ piɛth thïn. Paan yen cieŋ thïn, en ke yï naŋ athiɛɛi. Ku paan cïn cieŋ thïn, ee yï naŋ wɛɛr. Na lɔr Madina de, ku lɔr raan wuur, der thok. Cɔc anyuuc, na cï nyuc, ke cɔc anyuuc, cï nyuc, ka ku yï cɔc anyuuc. Abï jäl alë, na nɔŋ wa thɔn cï lɔ kën yen ka ba lɔ̈k geer. Ba duëër nyin geer. Na geer nyin, ë ka jaŋ adï, ë ka jaŋ riääc, ku abï lueel en bɛ̈n anuɛɛt tënë ku lueel, tiŋ tiŋ adï thiaak. Ka ba, abï kɔn thiëc atiŋ tiŋ adï thiaak, ye ke piɛth ka ye kërac. Ka luac cï yiëndë, ka bï lual, ë? Ɛn acï nyuc ë käke yiic, go kënë looi, ke yïn cï guɔ lɔ rou. Ka luac tiŋ tiŋ adï thiaak, an ë lɔ, go lɔ bä thär, ku loor ɛn apiɛth ku waak, walai, my friend, cï rin nyiɛɛl abï apiɛth. So, panɛ̈diɛ̈, Nhialic cïn wek, akuɔt ka, akuɔt ë tɔ̈ paan yen tɔk thïn. Ku ë bɛ̈n paan de yen kɔc tɔk thïn. Abï tiën tiŋ Malek ye tɔk këdë, ka bï lɔ thïn. Abï tiën diäär kuɔn kɔ̈k yïk tɔk këdë, ka bï lɔ thïn. But Agäu, piɔ̈ɔ̈c akuɔt. Good. Thank you. Nhialic duɔ̈n kën wek. Ar ba wɔ bï miɔɔc ëlɔ, amalɛn ku kakëya. Amalɛn ku luel ë töŋdun ba tääu Bible cök. Bible ciɛɛŋ aya. Kënë. Yen, ŋɔŋ ba kan cär ke wɛl nyin wei. Okay. Wɛl nyin lɔ wa. Aya, ba dɔm na cien wɛl. Cien nyin wɛl wa. Yen wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek nyïïr ke guɔn, yen awunda bɛ̈n. Këdiɛn luɛl. Majöŋ Ŋɔŋ en ke ɣɔ̈k ken mac wäär, kɔ̈k, ke Ŋɔŋ Makɔc. Man ke en cïn a dhorou ke cïn de. Ë mɔc bɛ̈r ke moc en. Ë mɔc bɛ̈r an ku ca en. Ë cïn töŋ ke en ku ne mɔc cak. Ë löŋ Majöŋ. Këde rou. Ee yïn na cï raan cï thiik, ɣɛn abï jɔ cɔl arëët ŋö, ba tɔŋ. Ee yïn na cï raan cï thiik, ku ye raan kec piɔ̈u, aluɛl, kɛɛcdun wäär, piɔ̈u, ye waar, paan ŋadï ka thiik, ye kec piɔ̈u ɣɔn, ku yen ëmën, piɔ̈u liɛɛr arëët. Këde diäk ë, ala rum ke rou, man yïn anɔŋ käŋ yïn Agäu, yïn cï naŋ käŋ ëmën. Ɣɔn cä ke piath wuur ënë, ɣɔn jiɛ wei. Ala rum ke rou, kënë baai, kënë baai, kënë ɣɔc, ke ye kënë aŋadï, ke kënë akuɔn na, ku lueel Agäu ɣɔc cï baai ŋadï, jɔkë ya guɛɛr thïn. Wɔ kɔn na le tɔ̈ wël ɣɔn, ya bï baai looi Madiŋ, ya bï looi Juba. Yakë, ɛn Makör, ɛn ke la tiŋ Malek, ɛn ke la ye kual ɛn wën yen. Man ɛn ë cï guɔ̈p miɛt, wala ye kɔn bï a duɔ̈ɔ̈n, bï a duɔ̈ɔ̈n, thian wei. Ɛn wën ba liu liu, këde cï ɛn duɔ̈ɔ̈n. Ka ya jɔ. Mony pe le lueel, Makör. Mony wala, ë bä nɛr kɔn akör bï liu. Go Deŋ Taŋ go la bɛ̈n. Go Mayol Aliɛr go la bɛ̈n. Go Kör Kany la bɛ̈n. Ku wɛ̈t kɔ̈k ɣɛn cök, ɣɛn cï wal kar ke leec. Ku jɔku jäl tɔ̈ wok ke. Gokï jäl kɔc cï bɛ bä bɛ̈n, ke yï Mathiɔm Adiɛɛr. Ku man yen cïn nyan ku bɛ̈n tënë ŋɔn. Ë wël nyan kuc ke kɔn. Tɛ̈ na tëëk ë acï jam lë Makör abära. Yen ke kun ku yen ke ŋadë. Yen ke wël ɛn duɔ̈n ka. Tɛ̈ na de ke cïn ŋa ke cï nyaai. Ku na ca dhoŋ yetök, ke ka la nyuc. Man wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i kun wäär ke kɔn ë kɔɔr ke, ku lek ke cieŋ kɔ̈th, ku lek köl ke nöökë, ke ka Madina dun tueŋ. cï ka ben ka ya jɔk yök ŋɛ̈t. Jɔk yök ke cɔl yen. Ku ke yen ke piɛth lëkë. Ë kɔn jɛ ŋop. Can cï bï kek wën ke ke yɛn. Na ye cï ka ya ye woi guɔ lɔ tërë ke la diep man ka luɛl. Ŋö wan ë akɔl wɔ ke man. Ke bï dhil kɔ̈k. Bï dhil ke lar baai. Yen kɔ̈k, kɔ̈k Marɛŋ Biöör. Ake cɔ̈ juëc. Ke yen kɔ̈k Ajaŋ Jɔk. Awär thiau ayic, kek acï ke col. Awär acï ke bɛ nyaar nyan kën Malith nhial. Lakin cïn ɛn ca bɛ dëër ke kë cï looi wäär, ɛn Makör yen anhiar arëët. Man, okay. Anɔŋ kë cï muk. Man thiɔ̈k, wa jam wul. Kënë nyan, kënë nyan cï lɔ cï bɛ̈n. Bɛ̈n jam wul. Nyan të röŋ adï, nyan cï lɔ. Dï ke ɣɔn kuɔ wäär, cï ŋö bï bɛ jɔt. Bɛ̈r, bɛ̈r wa ŋiɛc ke. Yï ŋɛ lɛ man, wa yï ŋɛ lɛ wën wun. Kamera ca liu. Buŋ Nhialic, bï wo nïm ciët man, në kërɛɛr wën, yen tënë Jɔn 15. Ku yen abï gɔl cök tök, ku ke jiɛm en ke, yen a jam ë tim. Man ë thɔn, Yecu Kërtho, alueel ɛn ke abiɛi. Ku kïr ëbɛ̈n, kïr ëbɛ̈n, rɔt jäl rɛɛc akɔ̈u. Kuan raan gam ëbɛ̈n, rɔt jäl rɛɛc Yecu Kërtho kɔ̈u. Kë tim manë, yem wɔɔk, yen adï ku thöŋku. Ago Maŋuak Ajak, Maŋuak Ajak en ke tim de. Maŋuak manë, ayï Malek ja yöt bei, le ŋadë de, le pande ke Kërtho. Ayï Kuɔt, ë ja yöt bei thïn, ye yɔt de ke de. En ka cï Agäu, ë yöt bei ya kër de. Ku Pancol Marek ke can, Pancol ke wëndït. Ënë yen, ë yï wɔ Nhialic gam alɛɛc. Acïn raan ë bä yic cä liu, ku la mïth ke lëk apiɛth abï naŋ bɛ̈iken, ku wɔ Nhialic leec, ku wɔ kɔc cï kaar kënë keek, yɛn dë, ayuk kek leec. Ɣɔn duut thiŋ Malek manë, thiŋde, bɛ duɔ̈r wël ke thiŋ, wël ke maar. Ɣɔn cïn nyan wul lar röŋ, nyaai kënë. Ɣɔn cïn lar röŋ, awär ë le bei, go ma jök lueel le bei ke bï kan tïŋda. Awun ë bï ŋim go le go lueel, jɔl ke gam ke ŋadï ke. Jɔl ke ɣɔn gam, ku ke thiin Manyaŋ Anyiɛth, tɛ̈u thïn yadë. Le wɔ kɔc tïŋ piɛth cït kënë. Kënë ë löŋ dun ɛn kë yïn Majök. Yen ka cï ë bɛ luɔp ke we nyan kɔk lɔ ŋäär man. Abï rimken, abï thöŋ. Ku abï yomken, abï thöŋ. Ku kuɛtken yadë, abï thöŋ. Kënë ka ye kɔɔr. Kënë ka ye kɔɔr. Ke luŋ kɔɔr, na ye dhuɔ̈k dhïc, ka bï na raan bï luŋ ke yiic ke dhuɔ̈k ke dhïc. Ku tom luŋ kɔɔr ke tom nɔm jɔ ciɛ. Lakin nɔŋ raan ke bï wuɔ̈n nïm ë löŋ. Löŋ ba ëtɛ̈ɛ̈n, ku löŋ bï. Acie rɔt kuc. Mɛn ë wunda week, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ku Bible kënë, ŋa bï wɔ nïm ja ciëk ya, cï man cï wɔ ye piŋ. Wɔ wɔdhie, wɔ ye kër ka jaŋ anuɛr wɔdhie. Wɔ ye kër ka anuɛr wɔdhie. Wɔ yuk lɔ̈ŋ nɔŋ Nhialic. Bï diäär thiak keek, bï Nhialic, bï ke loor. Bï ke gak. Bï ŋɛ bɛ̈n ku cɔi naŋ pan kenë mïthke. Bï ŋɛ naŋ pande kenë mïthke. Gut diäär thiak kenë ɣän kɔ̈k. Tiŋ thiak ɣɔ̈k juëc, jɔl a tiŋ thiak ɣɔ̈k diäär. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la ye. Amen. Yen yïn Agäu. Yïn bï jäl bɛ̈n, wɔ bï lɔ̈ŋ, wɔ bɛ̈n, ŋadë bï lɔ̈m, kaman bï lɔ̈m tën, kɔc lɔ̈ŋ. Wɔ kuɔn cuk luel ke, kek abï ke la luɔi aya. Baai abï kɔɔr, run ca nuŋ run ke rou. Baai abï kɔɔr Juba, na cï Juba, baai kɔɔr Madiŋ. Ku kɔn ë wëu ka yuk lel kek awäc bɛ̈i, acie kɔn ë ɣɔ̈k. Ca ɣɔ̈k bï ya yök na riɛl ke, kɔc ke bï ke dac duöny mec, ke cï kɔn kɔn ke wau. Lakin aye wëëth, ke ye juac nɔŋ raan acie. Acï baai, bï baai aŋadï. Ba jɔl nyuc. Na dhuɔ̈k we nyïïr Guɛlɛ, la mäth ke Guɛlɛ. Ku gur nhiɛɛr wɔ nhial aguë wɔ ke la Guɛlɛ, ënë la Guɛlɛ diɛ̈n de pei. Nhial la Guɛlɛ diɛ̈n de pei. Ku jɔku de röm. Bul atɔ̈ tök abul jɔl a, jɔl a rac. Man la mäth kek, la mäth ke röör, la mäth ke diäär, ku la mäth ke nyïïr. Läŋku rin ke Wun, Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic pïïr, rin gɛm ku alɛɛc Bɛ̈nydït. Ee yïn ëtök, yïn ke kɔc cak, yïn cï jam la kënë pinynhom. Bäk dhiëth, bäk kuur cï liɛɛt ë baar. Kënë en ka ye wɔ ye lec yïn Nhialic pïïr. Ee yïn ke kɔc akuat, yen ya Gääu Maŋuak, kën nyan ë wundu Akuɔɔt, alec wɔ ke yïn, cïn kë bɛ kuëëŋ nïïm. Cɔk ke dhiëth kɔcken ke lääu, cɔk ke dhiëth kɔcken ke nɔŋ dɔ̈ɔ̈r ku nɔŋ cieŋ piɛth. Nhialic pïïr, cïn kë thöŋ ke yic. Wɔ läŋ yɛdë, bï paan, bï raan thiak tiŋde, bï lääu pande. Go kɔc gokï juëc paan, wɔ cï roŋë yen ë wɔ kut nyin, wɔ cï roŋë yen ë wɔ gɔl, wɔ cï roŋë yen ë wɔ tiaam, yï wɔ yï lɔ̈k, yï läŋku, ba thiɛɛidu bï tɔ̈ kënë keek, ku bï tɔ̈ kënë wɔ wɔdhie, në tim cök kënë, ku jɔl a raan kɔ̈k tɔ̈ kɔ̈k kɔ̈k thïn. Ke mïth thii loi ajuɛɛr ë thïn, kony keek, ku kony kɔcken yadë, ku yen ke ken bï ke röt ya kony, cï man kony ke mänhëden. Yen cuk lɔ̈ŋ Bɛ̈nydït, na nɔŋ raan töŋ piɛth ë lɔ̈ŋdɛn yiic, cïn thiëi paan, thiëi paan Maŋuak. Agut mïth thii ken ke thïn, yïn ke ɣɔ̈k yiën kɔc yïn Nhialic. Ëna de ke ɣööc cï ke gam ke, alec wɔ ke yï, bɛ rɔ̈k kök bɛ̈i yadë, bï ke bɛ yiën wɔ ke manë. Kɛn acuk thiëëc rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic cɔɔr wɔ rëër. Dɔr kënë wek.